Rituko oria ijuma chitariki 15 mwancho mwarigire na kwariganiria ase omuroberio obwitwani yagetembe ritukeriga nekirondo chenga chinsa chirocho cha minyokire kigima korende nigo sabo kwabera ase okonyorwa omuroberio bwana chaka chinsa 12 korende mwancho mwarigire na mange okonyora agenderete ayu kero kenda kwirira kwanyora ebintu mbiri kogenda ona kwaroberete korende na kwariganiria ase nchira yabene nekero tore enere Wilfred Matundra korwa ase ensemo y'ichikamera naboigo Kevin Ongeri korwa ase studio ya kabere nche nkorwa Matilda Obayo nakwariganirie ase njira ya bene nyara gusangana nche chinsemo chiri cha Facebook buna Getembe TV naboigo chinsemo cha YouTube Getembe TV and FM. Karibu sana eri onyare gusanga nje nekero tokurigiriria niko ngenderete kusini gongo kuganiria happy Easter holidays ichinga kichiga weekend yeiga nengaki eri manyekanete na kose iri tukeriga aria ijuma ere Good Friday nalio bono bari kose bari abakristo bekanisa ye dini eri ye katoliki na bwo nechi dini nchiroro chigo chengira chinga kichiga kose nekero bakendete ko rigereria kigima ekero Yesu anyalite gukora etaro yae aseroro bono nainde arigetie gocha kobambo naigwa abande bakuruka ne wiki yenga nga kiabo Judas bono kwa boli Judas nga yarora nga ite Judas week mwancho murigereria na mange otoko iskega korende asenchira ya bene nyara ko ba ime yo muroberega kurbona kirongo chaka wikekero ndachie koyokora nakero onko chaka akoro ase chinsemo chakiamo kama ime koro ase chinsemo chakia marita ime ye wodi ya magombo ebunge ya kitutu masaba nigobono amateyemo yomugaka Vincent Bosire yanyare kusaba oko konya kose kuboria okonywa erio kone kyabuna omwana obo ore ase nyagitari obere ase nyagitari ase gekegetambe onyarete kurwari wa wikoko bwena korende ebill eyo igete chiribu chimi isano na ibire kose 700,000 bono nigo yairire omwana oyo kogenda kobera ase enyagitari eyo nekira bono bakuboria bari bonsi babwate owancho kuya na boigo moyo bogokonya banyare kubasira erio omwana oyo anyare koirana ase enka yabo omwana oyo niganyare tokonyora omubasokana omwaka oyita nekira bono nga obwenire otatiga bono takonyara korwa ase enyagitari musakito dipo nasanya na tarita arro nagotobwera robotio rasinchira ya bene angoro ku Vincent Bosire ando yobombaba ubike nyorike irikia kiamarita asinya ku sub location wodi eri ya magombo witu tumasana aigani gotokumirana ne amatijo mugaka Vincent Bosire obagenderete kurigia obokonyi bwokonyora chibesa chiwakanibiria nyagitari ase omwana obo Cynthia Bosibori bwe grade ya isato ase skuru yoboroso ya Kisi Primary oyo betega kubwatrani waso mubasokano chinga kiarenge kurwa ase skuru gakogenda nka emeti nyebere nenusu ya eride nonyana bo egekore keigani gugiatiketa bange bare no kumanyanga omwana yegani gasiri obugima urende nyasaye niga murendire ase kerengo kya ICU ikabono onyarire konyora okuwena yaikire bono twale kurwani ngaki obweni bwaye bokoba ngaki agocha buya aira nabe moyo yani kere twale kuranga n'umwana ukire nyasaye bwanjiro obeire bono yaikire sengaki endebese ya nyakitari ereka kwa ideta keire one se garama ya ICU kumbe nigere iguru we kwa iguru sai gira nge 1 million bagonte itakeire urinda sinje abasani abande babere bagwaka nake abasani abere n'abasani twaka ne baka yatigere etigarite bonega ange 700,000 bono chiba na chintakeire aso kurigereria okonyora gwenke yaiga nigokoro gwanse engana ebairete barabu gokora chikonda elio banyare konyora endagera yabo yakira lituko abantu mbale babwate abakomba ete ji public toilet bako chi manage abambe gitengo nana ko manage ya nana ko abusira litukira lituko nanyora kabesa kana gake nakonyera abana bane nyina abana aba igone ero kora college konda igo anyora kutojora kabesa gake yanyara tugasukirime n'abana nenga asianga kusana no bimato usiko eresa abantu rakilende
ntomenyete nonyina bonigereneria mbia mono gocha asoborai bo mugavana Paul Simbarati meye county ya Kisii. Kwanza nkwenera ngambuya mono manyanga egali ya Kisii county ya ambulance nero yankonyete kabuguri mu biroria amini umwana uri kurwa ali agakani ekamumenyo kugese igwerende gocha ikanyangira na nyagitari konkwira neri ngambuya mono asengenjire murorie kabira kuno uyu nare gocha konyara kono nyana no kumanyanga ainguruzo na ambulance ndaramye byo mu muriro yo nyagitari abongoreria Simbarati ngambuya mono omwana Cynthia ikobono agenderete konyora chinguru na boigo oikire okogwena muna nyasa karumya anabana komo chinguru ekyo akababuye igo baka lero aikire sako aranyare gukwana no muntu kobolie gochia ase serikali ya county ya Kisii ne county ya Nyamira ikobono abasamaria bonsi baborigwe kubwatoko bokonyi elio mwana Cynthia anyare kobu musibole kurwa senyagitari na kuira na seskuru elia nyare kugendereria amasoma ye ache kunyara guikirania endoto yaye ya matukari busio nonye gabana nyalibu bantu koranje isuri na ena bobonyibo taira isi ngoja na ndanyare guikira no manyete no muntu bwengoko no muntu minda ndapomo nabona ari kubanyanga asigende kiambere tumosi kono no mokongu egarame ere iguru mona asenje na abantu Simbarati kwa manyenye nonde tauni ano turamo gaisi biashara na ripoteria gataseni kia ukia gatembe kuruga sekinyuru kia bo mwanda kegotoke bunge ya Bonchari imeye county ya Kisii elitera na igonkoro kwa Dipon asanya mwancho murigire gutigana nayo na akorwa ase county ya Nyamira nigo bono bari bamete no bolema anene mono korwa ase ebunge ya Burabu bachakire gose ekyombe giachakiriwe kyogo chikoine kyabuna abanyorire obokonyi ekyo bono kiachagitiwe ritko regoro kimanyakanete buna Burabu umbrella CBO bono abo baguchaka ekyombe kega ngamo no mowakili na indo yoro mwana siasa korwa ase county yo omanyakanete buna Philemon Apiemi kakubwaterana na boigo no mwana siasa ondo manyakanete buna Douglas Orutwa ongeo abo bono barigetinjira yo gusira abantu bonsi bari bamenyete no borema korwa ase chinsemecho cha Burabu na boigo kubakonya koegendereria ase obogimo boigo musakito fatiga December no robotiro asenjira ekobwatia puna enjira eyemo yokubaika ang'e na kubakonya abantu baria nigo oyobwate obote ase ekerogo kiobo seneta bwa Nyamira omusike Philemon Morara Apiemi bakubwaterana n'omusike Douglas Orutwa ongeo nigo rero batwara omoyiga guguchakiwa kwe CPO enya ase ebunge ya Burabu ase abantu baria bare no borema eyo emanyikaine buna Burabu umbrella CPO certificate operational, SCPO operational. And to avata kirama ya SCPO moye buate pia ebakonya na ndeto konya twins. Aiga nigo muske Douglas Orutwa ongeo aba esegeto enene igoro yobuya bwekwerikia ase SCPO Omondere kerare marite kerai gure batakira gotatiganya ningewe giendo kiri tuko igonge yana dana tiganya na bangami amoja genjuto uto tutaite tutige birengere libye bike tutaite mochamo una moebu obisieye erinde motware CPO moso CPO ne bwata machiko ekero mwaso ile CPO litangani umoja ningu rero murataka kugura kero mutako lakini uragura kwa mwawe keroro mwae bikore marite mutule tutagete mochamo ensemo yaye omowakiri Philemon Morara Apiemi nigo akwanera obuya obwo abaiga barachie konyora ekero barachie gutumika SCPO eyeiga kurwase serikali enene eyo erachie kubakonya nonyinase okosomia abana babo. National government, there are also provisions chigo konya separate people. Kono mubwate CPO yo mokoli kali rume kujia se ministry eli agenda ili etenenete mangana separate. Whatever we've decided, you either help us or we are not supporting government.
a women rep. A women rep, we go, what the interest is at a judge or a women, people with disabilities, youth, time. You move when I let them move, you get it, you rubber chairman. You want to target our formative fraction for what service yao. Kubwatikana na yaiga nigo Andrew Magaseti nere oyobwate oborema bugutarora bose omuuko nigo nere amocha eserikali ya kaunti ya Nyamira ase ogutabeka a board eyo ekurigereria amang'ana ya barema. Unaona board iko sibiyali Nyamira iga ya disability mheshimiwa yadire yabeire bose nkuru yari ire miaka ne miaka kora ikere gavana na bali concern toko babulire ngaki e board ya disability mu ekolosia na ya chiete angabonere kubwatsie bindimo bokwana anganade kale board yero bose ntunto karororo muna lilitwa kwanete na boto baise kutoko anye toko angane tuto jitwa sukia abanyagetari bali naki enda bakaburabu abantu mbaro batagenishi registration certificate mu bakorere ngi montagetezi ngana yakabese gavana ntakibese abantu abanyagetari bakiere burabu okora assessment ekingeto sinyiga na chairman oyo munare ngenje Hingo ripotera Getembe inche Fatigad Kisemba Mwancho murigereria gutigana nayo nekero abariki abanene obose abariki aba principal secretary abaringe utianirwo aritukore igoro nigo bono Stephen Isaboke anyarte gutianirwo nerebuna umugusi umutangani onyarego so ase kirogo kyobo principal secretary einse ya serikali yayo Muske William Samoei Ruto Prince Oyoiga omo PS Isaboke nigarati gotenera amang'ana a telecommunications aiga a sense ya Kenya. I, Stephen Mutari Isaboke, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Kubwatikana no gutianirwo kwaye omo principal secretary Stephen Isaboke ritukari igoro nigo bono aba MCA korwa ase county ya Kisii bakorawa no yore omurae bwa barabange ime ye county assembly omoske Henry Muracha banyalete koiraneria mbuya mono kigima guchase serikali enene inse yoborai bwayo Muske William Ruto ase okomochora Stephen Isaboke gochogotenera chinsemecho cha mang'ana ya mang'ana ose chinsemecho cha mang'ana a telecommunications since ya Kenya. Etorega igana bajumbe ba minto once koiraneria president yaito Muske William Ruto e prime minister Raila Amolo Odinga wa igono mu governor ito Muske Simbarati ase okomochora Muske Stephen Isaboke ase kirugukyo bo PS wa Kenya igona into twaigure biyanga twabeira se serikali nande tugusaba tubwaterane twins turenda serikali yaito irigara tunyakonyore bintu bone gabuna tubwate we also nande kumuirane turi mbuya mono asa chorete Muske Migos nere nkonya kubwaterana turi ngokora turi gas oige tukumubori ngambuya mono ainyura abantu ba minto banyamira county na bravo bae wikirugo asumugusi tubwaterana amo tukore gasi tusuke mutune jamii na lituragendere biya kubwatisia serikali igo twirane irimbuya mono kero keria ntorigo keira bune cheche otogwa keranga abana baita asante sana nganande kende kigego kichi community chinde chigandarte kurigererwa tigomo gusi nandarorwe nandamentu kende usine nene tubwata Kisii county twatwara Nyamira county
ketoramentwe EPS yamo bosongo gakora Kisii County nene na Nyamira EPS enda yamo na batogoteba nga asante sana nende tusugume serikali wichosio ayanda kubwatia ntona gukwana gakora elections yekarala 2027 bona gatia turarwanera no mugusianya ore cake ya national cake egara tusuke wichosiamo ponge sireni president yetu party Raila Amolo Odinga ne governor yetu ya Kisii County aso kubwaterana na kororanga muno mugusi ntora mone serikali orengana buna babwatana na rais yoito William Samoei Ruto serikali yegende mutu na nde serikali ekora magenderero ngorengereria abakenya musimurigerete mwesi na 92 na bagusi twarorire serikali yaito ya toereire na nde yatonyoire muno mugusi togotebanga ebibyuka mbigo toisana na inche muno mongina internet abangina koru Kisii County na inche ni intagete president yetu William Samoei Ruto inga 92 asense moya abangina 92 oto inyore Kutigana nayo nabo bwatani enabo igo abateneneri bekiombe kimanyekanete buna Gusii Youth Bunge Sako nigori tukorigoro banyarete gutwara umuyiga wokobeka teneni miroberio eri babwate gokwenekia nga banyare gokinia ekiombe kyo gose banyare kogesira akigima na boigo kwenekia buna kianyare gukora emiroberio gose gukora emiremo buna akiganirie bakorawa nere umuwaziri gose nga egati yabarai bari banyarete gwikirana ase umuyigo uyu ngamo no muwaziri bobonjoreri omoske Cyrus Nyabicha na barai bande abange Oni gatubwata abana chama 7680 abutwandere gusaba bune society na ande ngoteba nga siri tukuria rero nigo tumira naiga ase ebinto bibere intege tangani nigo tware gokora okumira na kuo mwaka annual delegates meeting ase twanyara ko batukoereso na kurigereria bitabo bitu bya egasi ya yesako se anya kororekana ngantu ne sako ntwakore tibuya na ande matokeo gusama ritwaro sigia so mwaka uyo anene ni garorekanete ko ba yaigura ke kubwa yo mwaka uyo eyo erenga ekoroki nga ikerenge kiana esake yege no egendete okore gasi ase county echibere mbuye egendererete number 2 egento kende kyagara twacha tumira na gaiga rero na senyencho yo launch a strategic plan gose e map ya ito yegasi buna tuchi gokora ase emyaka 5 iri guchibusi eyagera gose yale korokinga ase emyaka 5 iri guchibusi kwero mwaka wa 2029 intubuna yutubunga sako ntubate miroberio kogendera gutigara to kolegasi na guikirania magani y'abana chama baito na koleta abana chama abange elinde banyarwa bakonyora mali gose chibesa nyetera chiloni ekitubwate chiloni chetu che interest yerense sana elinde banyarwa bana baro bagwesukia na ko remain ndatenga subunu bwenge sungu nga sustainable buna serikali ngokora tolegasi amona barabu kororanga ki amashirika eyine yemo yabo yaorokiri example kia to the county and to the rest of other counties ngaki ebyombe ebi bikopare kibwende korana ekyombe kenande munaki aki giachagete giachakire myaka 14 iye korokia oburai bwaye nobuya nande tojiwaka tojiwatebi byombe byonsi cooperative Jones Kisii County kitwale oburai obuya next county kartoko tukuba support bama banyare ko grow nande ba increase members nande getwale chinguru gochimotwe kyagera kerete abantu baito banyare kwenyara Mwanje murigereria nekero bono aba bwatani ao bagendete konya kumwakira Dr. Fred Matiang'i koko igoro yoko chakurigia ekirogo ky'oburai bwensi ase obuchorio bonene buri bosio nigo abarai ao banyare gwesokea koro ase orogongo rwa Gusii nekero bagenderete gotioterere gose bagenderete gwakira ekoko eng'ane eyo na oyo bwango iga nigo amanyekanete buna omwana siasa na boigo omonchoreria omanyekanete buna omoske Richard Okari oyo bono nere ritukore goro kaukona koro ase chinsemo chamarani meye bunge ya Kitutu Chache North County ya Kisii nere anyarete goteba buna nigo Dr. Fred Matiang'i abwanerete ikiroge kyo ky'oburai bwensi nga ekiagera ase ebirogo biri abereka gotenenera aiga asinse ya Kenya gose biri anyare koba omuwaziri nigo akorire emiremo gose akorete emiremo ere emiya bono eyoreire nande abakenya bamuganie ase obochori obonene bori bosio nabo naitutoko twale president
obuyambolia omomuroyo Matiang'i ebisaku byonsi pi bya mwanchire nakimogoteba okogenda boikoyo Matiang'i okogenda Sigisi Matiang'i ogere Matiang'i Bokamba Matiang'i bona yo mugushikyo okwaza kwana ngonyiwe very good nataka kubatebiga chikulechi ngocha chire kera nachagete kuri chikura emyaka yaitirebere abante batebete ngoyo nomorero bwa masaku oyo tari go chiande inu moro tipaka bawango chindande murarora okali nimbu atasengochi Mwancho murigere batigana nakorwa ase county ya Gusii nigo bono kurwa ase county eri ya Nairobi nigo abasaye banyare kuborigwa banyare wesokia asobonge nakorengwa amaroire ao ari akonyora rese mebere kurende abantu batabanyeti gose mpanya bwate nigo bagukwanirwa ime ya Ngong Town nigo bono abasaye banyare kuborigwa barengwe oboroire buna bono obweskari amanyinga wakaigoro oboroire bwasima nabo igo nayande mange bagukona koro ase enyagitari eyemo nigo bono banyarete gukwana gose kwana nere oyo manyekanete buna Mariera Kerosi erio nekero anyarete gusanga ensemo ya abarai barenge ase chinsemecho erio kubaboria banyare gusegeta engane yo kwaneke muna abasaye batokire bare ebuya gose nigo bakomanywa muchando kibabwate ekero ere chingaki chamapema abasaye baminto abasaye baita asemore tore ko batebiana ebintu byo mario gotogotumye kabone sigara ebinyugo byo gotindia nabo igo nakoria ebintu bunemera bya bere bikoreta changamoto ene nase emechi yeito igo bone tokoba tebiana moteme chinjira chionsi mopunguse gose motige ebintu bigase ngencho biri bya mana se osemebere yaito buna bona ase for example enkoretere abantu togo twanywa marua ose twanywa sigara ose no netinya soreti ngoreta kira samarira mange buna for example lung cancer stomach cancer asa abantu bali togo twanywa ebintu bigo bya sambenda byaleta chi alisas chia progress chia develop cancers nabo igo ngoreta chire ebintu buna throat cancers nabo igo namurira mange igo asaba saye baintu baminta simule asemwa betagusi yonsi Kenya yonsi esimule twabasabire nga mo digererie ebintu ebiga nande twabatebinga monya ariko bamoko bitiga asingenjo mbibwati advantage ende yonsi asomobero asemebere yaito tankoro kujosho Linde Nyabuti korwa senya gatari ya Sidai yerega Matasia Ngong ono linde kubwatikana na the analysis to akorire eyabasaya bahito bagonyara kuba bagocha asinya gitari yeito the number is rising and it's alarming iyo korokina abasaya bahito mbogwante goikero elinda banyoro waseme banyare kumanya buna ebinyebwe bagotumika mbiriko bikobaretera obuya asemebere yabo and this is the reason why bagocha songa sinya gitari now I'm calling upon Chi County tonyare ko batokurangiraniamo so in these youth forums elinda basaya bahito banyare konyoro boseme so that we get a future generation. Bono amaroina cancer, diabetes and high blood pressure abega korekana so bonge asaba saya baito eyo ekoro kina basaya baito bono chingaki chine chitowe so kiasa bangi elinto nyare konyora torengwe elinto nyare konyora bokonyi bwa wango na bwa mapema
because some of these diseases, if they are not treated as mapema, konyora kile chronic levels, iyo muntu atanyara obukonyi. So abasa murigereria na sensemo ya siasa ni kubono omujumbe o West omujumbe o South Mugirango Mosque Silvana Sosoro na ndo yore chief whip ime yebunge nene anyare ko mocha aba governor ne kirago teba nigo aba governor aiga since ya Kenya bagutumika chibesa chichi county bobe hoseni ko bagutumika enibo oyaba nanchi anene mono kro ase chi county bunabono county ya Kisii asinjira etari endonge. As we are right now, Honorable Speaker, education is a subject of the national government. What the hell does a governor, what interest does a governor have in distributing bursaries, Honorable Speaker, all over, Honorable Speaker, in secondary schools, in universities, and Honorable Speaker, what they do, they don't even give substantial amount. It's usually laughable. They only distribute, Honorable Speaker, about 2,000 shillings per student, or sometimes 1,000 shillings. Then they make a lot of noise about it. They move around. Honorable Speaker, it's really a question that we need to discuss. That a governor would move with a convoy of 40 vehicles to give a bursary of 5 million in a village. Then move to another one. He has another 60 vehicles. Half of them are carrying goons to give a bursary of 10 million, Honorable Speaker. Then here we are again. They raise issues of how we distribute, but with the meager resources that are oversighted by the members of this House, Honorable Speaker, we do not give 1,000 shillings. The members of the National Assembly oversight a committee of CDF, Honorable Speaker, but they do not give 1,000. They don't give 2,000, and you don't even shout about it. Honorable Speaker, this is really a question that really needs to be discussed upon, and that is why even today here, even as we discuss about the next agenda that we are going to have perhaps in the order paper, Honorable Speaker, look, that they have taken members of parliament to court on the question of roads, Honorable Speaker, on the RMLF. And on the other hand, Honorable Speaker, they claim, Honorable Speaker, that they want everything that we handle here, Honorable Speaker, reverted to them. What is that? Honorable Speaker, I am on record having said here that with the meager resources that we get, you will see it in full glare of the camera, by all of us can be able to see. But you will need a microscope to identify what a governor does. You will actually need a microscope, Honorable Speaker. You will need the bigger lenses that you are wearing, Honorable Speaker, to identify what governors do, other than hiring goons. Jomurire ayona na kwariganete asinse mo yike unga chinsa chabono mambi korende nekirongo nyago konyore gosenga egati yalindo chagendete go trend asimitando no komanya nga Dr. Fred Matiang'i Dr. Fred Okengo Matiang'i no ari asinse ya Kenya nga bono litko rigoro gosebutuko bo kera rero nikanyale togoika abene asinjira ayabene na kwariganirwa asegetikeri igechindege gya Jomo Kenyatta International Airport go moncho murigirira no ari nekero bono aba Kenya bange baganyerete nga nguchiare gukwana gose enkwana yaye igoro yugoche kuborekirwo kyobura iwense naki erachikoba nguchiare goteba ngamaine nare ange kuborekirwo gekiga gosinga nsiasa kiyiga achire gose ne chitaro chia yare gose ne ebiasara binde binga achirete korende nigo twabere tukumanywa gose twabere tukumanya una konyora nigo obamuganyirete asenjira ayabene mutinyo yogo kwera na umutinyo gocha kurende ase chinga kichabona iga gose nkokumanya ngali tukeriga no are aiga ase ense ya Kenya na tokotigana nayo lituko ria lero lituko ria Juma Juma yomusaraba gosinjira yomusaraba ere Good Friday ikonga bari bonse pe babwate okwegena igoro ya Easter holidays niko bono litukeriga bagochengira gose bakoinyora eliga nelituko oliokoinyora ogokwa kwa Yesu Kristo na boigonekera begeto musaraba asichinse mo chiria achia Golgotha ikomancho murigereria nga bonsi bari babwate okwegena igoro ya litukeriga nga lero nelituko liokongata lituko liokoinyora korera korikwabe okorekanete chingaki Yesu aringe eko bambwa na bwo no konyorenga nande naryo akweta akanyara kobe ko musaraba igoro na kurusi gwaroro akanyara kobe kwa ose otinde kwa nere Joseph
of Arimathea na boigo no yomanyekanete buna Nicodemus ko mwancho murigereria eri nerituko na muno kiro tukurigereria edini eri ige katoliki bono obagendete kurigereria enjira y'omusaraba gose bagendete kuibanga kigima kuimokia omusaraba ritukeriga goika ase bagucha kumirana na boigo gukora amasabo abene Good Friday nigo butambe erigochakira omwaka magega ya Jumapili eri manyekanete buna Easter Sunday etaranyara agokorekana omancho murire ndachikogenda semutumo komuke kone kirongoire na ninyare gosanga ayande amange otutikana okonyoria nga chinse muchiri cha Facebook kugendera kulika ujumbe yawo gendera kuganiria babiri batatu Easter holidays korende kirondo chenga mbaroro barabu already bachakire amangana yaiga Easter mapema sana oyo urabono influencer love line agotebanga nwari meyo murubere nere omogaka matembeche Peter Omari agoteba kurwa sugutanya mache igonyo koigweterio gieriga happy Easter holidays ngokonyorenga ritukoria rero ria Good Friday twara ijume rento ereru ijume igatari yo bali bako na wakeshere ritukeriga Yesu akobambwa ya chisere ritukeriga alia rero na pili hoho agotebanga happy Easter holiday from Tibani na Peter Omari konye na monyorire Bishop Osema agotebanga streaming korwa chinsemo cha ri Kenya village na Christopher Atandi agoteba korwa Aborangi Kenyambi na umurugyo ya Lydia Kirubo na bana Sheila Matiangi Moranga Mikae mama Mungina na tata Moranga Christopher Atandi tikonya watevanga umano igoro gete Matiangi ninki kwarukreto mwana Matiangi oikira asegetige chindege gya Jomo Kenyatta igono araso mucho Nairobi tagotigara asegetie kyokoro agaigete wikira chinga kiejega korende no ari mense ya Kenya na tokorigere Alex Mauti otabakorwa Maro no ari meyo murobere amona David Mauti nyakweba na Rogers Nyariki agotabakorwa Amsterdam Netherlands no ari nabanda abange babo Elvis Opande Ritunda Green Bernard Jomo Charles Momanyi Jared Keburi Jones Ogechi na abande abange musori bwegesusu korwa Nakuru City agote happy Easter igo mwansi kendra gutwara Easter entorero ngekira bone chagete ase injira ayabene kendra gutwara Easter entorero na boigo Good Friday toko nangeli nonye onte bingarero nchitogende injira ayo musaraba kose nchitogende umoyiga oyo igarero nchito chikoyo korira asikiti nguko ngalika ritukoria rero tumirane erinde tunyara gukora amasabo abene umuco murigereria kugenda ase umutimoko omoke erinde nyara koirana kugendera gusanga naye ase nsemo ekigazeti amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa amatuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana wo anyorera obumanyi nanene w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute eryo aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono eryaya Building and Civil Engineering ase tokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6 Civil Engineering Level 6 Building Arts and Masonry Level 4 Plumbing Level 4 na Level 5 Carpentry and Joinery Level 4 Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egatie chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop
ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship level 5 na level 6, Horticulture level 5 na bwigo na level 6, ase ekosi ya Applied Science Department, ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6, na bwigo Analytical Chemistry Technology level 6, ase ekosi ya Computing and Informatics Department, ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6, Records and Archives Management level 5 na bwigo na level 6, Gitumelab ase nsema ya Community and Online Working. Imiyeskuru yiga ya keti nigotubwate a modern library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibyogotumika ali nayo. Kubundisa tule ekosi ya version design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa na kwenyorera ubumanyi obura mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero. Inkoigelia bale bwigo business studies na entrepreneurship ase chinsamu cha cosmetology nigoto kwigelia beauty therapy level 4 na level 5, hairdressing level 4 na bwigo na level 5 nyoranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hairdressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering ase tokubundisa automotive arts level 4, automotive engineering level 5 na level 6 asabe gotokubundisa welding and fabrication level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga na bono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange na gutalira e website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose na bugwaka esimu wetera search number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanyi iliwebekiri bagalija asense yiga yokwerwanirira. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kine mirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora e channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Momogusi. Amarietane na Eriki Misuko na Eriki Misuko no manyagetaria imeye nyagetaria Nugapesi Nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobo songo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea. Nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga sege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to ya Nugapesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga Nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getali na irunya getali paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botali korara era tigaike gaige senya getali ya Nugapesi elinde mokonde munanji gwetenga yankonyire tinare konyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono konyara konchole bigoti nyigwetenga bono na gwende ngwe nande bono Samarieta Kongorokwa Esther Nyariki
ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asama gacho Uhuru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asama gacho Uhuru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto Nuga Best nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekoro nemenge yachire se chinambe chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabo bakirisi migwetira chinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Ninaye mkimbilia ngao yangu, bebe ya wokovu wangu na ngome yangu. Aje numwanchi bw'amatera yigi Adventista na numanyetibu na amatera na bwatechinguru gwetania eliogo. Tazama damu yatiririka usoni pa mwana kondoo. Wona ejumenye yechitariki 15 mutinyukano mwakoya Getembe Television digo egokoletera ekwaya ya Mangere SDA kuruwa bomachoga asomorobeli bwa mariganio Sabata ukajitoa kunifia mdhambi ukuhesabu nilivyokusaliti nyura ntotere togoke na guchenga na materabo amansu bunaya Yesu kati ya waasi wawili aigokoa walipomdhihaki hekaluni mwako Bwana wewe mwamba wangu kimbilio langu upewe sifa milele. Marigan yu Sabato guchekere chinsa 11 morogoba guika ense ya munenusu ya abotuko Nanche Geoffrey Onsarigo na Ruth Kemto Bwata etariki ejumeye ukajitoa kunifia mdhambi ukuhesabu nilivyokusaliti. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Eskuria Advent Hope yugutukatinsa mukiri ky'amaliba nigo ekurwa amasomo asibirengo gucakirikirigense yani playgroup wika grade 6 asiskure yani go babwate obukoreri ao nabono mbabwate obukoreri bwa boarding ngurwa bali obusombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obukoreri bonde obonge nigo bagutukatsinsa mukiri kya amaliba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakire esimigwetara sichinamba chiabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu chiricha amaliba anaurabi kuburusobya bumano
ayirira Asaba leta kurupita kirumche tukera libageri kwakira bayibuli ngambia mono mwabere mogotwa abana kwikira bona igamo tete kwenda sumutimoko na togo chake tamwigocha basabira bayibuli motoretera abana bagati gari tona mbogara make chibese tugusaba ni chibese chinke chire pocket friendly. We are CBC compliant na abari ganiri mwensi ase Advent Hope. eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka yibwate emixer yugwochoganya chirangi wikabunuragani ochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale awatagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyegitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Inche no manyagitari irinike maubanye, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia ubobwenia bwekerero technology yo kurigererio mubero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umuchanda twakwa mariogo na marioga yaito ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni gotokurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande na leto kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana ase nyagitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Keroka Technical Training Institute
ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green. Obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyo chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere sinigwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Na batebi na mbasire electronics ego kanza mochimu gembo nsa stage yechi bigibigi nsa ajenye kotate speaker na ne kabisa live and direct onye kotate ufa chisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitobese ko bwanga ko ngaina tikankoro chitibi no chiriga etibi urwambara etibiri jambi ebetiri ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetiri ko kelie gari yao majiji betiri na raro fogo laki amaliko no ali ga kurgwe ga sikuka okutura tulijimeno kako bugima boko yiga mara moja kwa ragiri onyange jozibi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amo nechi microphone chi horn speaker chi power mixer
chi keyboard, chi blender, chi basi nabo igo chibirika chestima, chi water dispenser, chi radio ao mpaka chiria chichigali, chi TV, chi type chonsi nabo igo chi size chonsi, amo na electronics bionse pibuna, chi wire, chi extension cables, nebintu binde ebinge akerotari kweba chi solar panels. Tarere imeyomo chibuge mbo stage gorigoro, waseo kesimi asa 0729 646 385. Aiga no numbers aba customer baito bons asemole na baliganiri kerege nto tobwate na tobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa. Chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyomba. Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori dio mubuko o. Karibu sana mwancho murigirire asensemo yechi gazeti korene digongo kunyorenga app ya Getembe na boko yenyora goitera gose ko download kuri Play Store gose App Store onyare ko yenyorera asisimu yawo erinde onyare kubwatia emirobere buna bono omurobere bwetwani emangana amaya as gose keunga chinga kichonsi ekeunga chinse 12 chamambi chinse sana ibere chinse 10 chinse ibere na wayo chinse nye echiawo tuko okay onyorere emiroberi ende emenge ebuna bono emiroberi eri bwanchete ebuna nyanjama series na chiricho na bogotinyora ase app yo ya Getembe gose na bokogenda utubwatia ase app yo na bogo kwanyora emiroberi yonsi eye radio gose ya Getembe FM wetera ase app yo nande ni go ngateri gotumia data enyinge obwate omuchano konya batebanga kirkiningise ko download na bera basa gonjanda tinko chikonyara kugora bundles tiri gutumia data enyinge nende omwancho murigere nabo okonyara kuyenyorera ase injira ere ya bwango kigima igo download Getembe app erinde onyare gusanga yega anne muno ari nande agutoka ase website yetu aliyo tari kwarora ase TV nabo koyanyora kwanyara ko yabwatia kore andonsi ase esimi yawo nekirongo rigereria ase chigazeti chiga kore nentaracho chukwanira ndochenga chonsi nchimurekerete amangana Easter holidays ikirote kuri weekend ya Easter akurwa miaka ya riro mwancho murigeriria niko aba menyi gose aba Kenya bange bari gutumia chinga kibune chiga okubanga emiroberi yabo nene muno buna bono bari barabasani baringe kubanga kwanyaranga gochi bare go perform chinsemo lakini rende nkira tukurire weekend ega nigo okoranga nekende tenjera gete talinga nonye na singinje wetere emburege tegutwa korinde nigo nga Easter ega abantu abange okoranga barosire abantu abange bakweto moyo eyibone kuriranga mbali gochiko kore mega emenge buna amatuka amagega twakatware mega event okero kurigire nga nonye ne abasani bali abanene kurase ense ya Kenya nigo gose nonye East Africa ngo twara barenge ase chi concert ase chinsemo okugunga omo terigete nkogenda arase gete go perform nkogenda ari gukora kigono kore konyaranga abantu babangite Easter eba kogenda kokoreshere ase lakini yeiga ere silent Easter enkiriru nasiki Easter weekend has always been a promoter's a dream with a long weekend offering a chance for mega concerts and other leisure and entertainment. This year, however, it's very quiet. Muriki hoyo motabirenga ensencheretegerete boniga abantu nigo bagochigotemanga neshere omuntu ogokora gose ogodili na uchumi ya Kenya
chibesa nobwate chiragore nonye ase bali babwate amang'ana bakogenda chichere buna bono ebinyugwa abokogenda chiconcert omonto okweferenga nobwate chibesa okogorera efamily ndagera nobwate chibesa nonya abanto bakoira baraire nonye sadaki kanisa chingaki chiga chia Easter gose ne chibesa okorigi chiokora emiyega ase enka yago gose kogenda nonye ase chinyomba chiokwegokia families weigh multiple event tickets against school fees due after the holiday or the cost of traveling up country. Easter spending isn't automatic anymore. Nga bono amang'ana ali abantu kore konyora ngambaga cheteni bokete nga chibese chiga togocha gochitumia chinga kichiri chia Easter kegoika kwanyora abantu bachire chinse chinde kogenda gokora chitaro abantu bachakire kubanga emiyega bairana nonye nkaga ariri sabu kwanyora nga onde otagete gose nkonyoma oretira abantu bayenga oyo otagete gwakana gose nechombe kwanyora chinga kine chichiga lakini omotukaega omonto okonyora akorigirire nga school fees ngwakana gose nkobanga Easter alafu weekend tobere n'abana baga kotorigirane kokorigire uchumi buna yabeire okogenda nonye gokora nonye shopping ebintu mbiri goisana ebintu yakinira amagori besanchiyo korende ayo negati yali amurekire kegima aiga ase egazeti ega ng'ando chinonye bali bakweruka bali chi DJ na barabunga mbabwate obugungwe kyagera chinga kibune chiga mbara aliganirwa ase emiyiga emenge na ndoche buna bonoga DJ Cream ere nigo agotebanga I'm really not sure about gigs fading this particular season personally otatigera gotabanga nabwate emiyegera gochwate ndo tatiga narochenga abantu abange mbaraba bakwarigania Easter yega asenchira yomogoko gose yomochingo obuna ere na Nation Media Group nerondo chego tanga the board management and the staff of Nation Media Group wish all Christians happy Easter holidays. Igo nga regwete ayo chigazeti chiga chikumurikira togo chakane gazeti ya The Standard ringana ari mwabo nigo egotebanga Gangsters Paradise ngabono nigo ense ya Kenya yabeire buna nenchera gose nase agachete obuke bago amang'ana yobuke bago amang'ana yobosagani no agendete kone kiwa ase ense ya Kenya lakini kero to kwana Kenya kwera kero kende ngane ense gete ebwate omoreme ense gete kero ke abantu buna kurchinsi chesko bakugani bakora chitaro chabo gocha bacha kotegera lakini rende in the real sense nga amang'ana naroro agendete ase ense ya Kenya atali amarongi ekoteba insecurity. Kenya is fast becoming a sanctuary for criminal gangs. With a damning police-backed survey revealing the existence of more than 300 active gangs across the country. Ngabono korengana no botukibwa kolirwe na abanyanyimbo nigo ekorokia nga ebibago mbiraroro wetania chimisetu bigenda to wikirania obusali ase chinsemo ekotebanga even more alarming 82% of Kenyans report feeling unsafe nga 82% y'abakenya ngekerengo wetani 53 igoro yemia nga sabantu out of 100 people abantu 80 ngoteba balenga I'm not safe uko nga guys I'm not safe eseki bono abantu bansire komenya no bwo bakigimiki agerekero kurigire ibintu bigendete kokorekana nonya igasoeriro bari gusi amang'ana ne bataringa no boke bago ubwoko konyoranga ebintu mbire na bikorokana ebikera kini bigukuna amagima ya mwanya bantu kigima nekero bono yarorekanire nga oborendi tibori guaranteed security in Kenya is not guaranteed anymore amid growing evidence that gangs are operating in collusion with security officers bono ebibago aba bawikirania ebikorwa biga byoboke bago nigo bono yarorekana nga nigo bakora emirimo bakobwate sigwa nchinsemo gete chiabanyanyimbo nga nigo babwatiranete okonyora nga n'abanyanyimbo okuigunga omonto iberu okuboria bosekera bayikire nonye bakurika chi statement kwabori omonto abantu barenge gocha gukora obusagane bwanga kibarenge nga nigo babete nigo barenge n'abanyanyimbo bacha bariga naiga ono nga nigo abanyanyimbo abanyene bagendete kupwaterana nebibago gwikirania obosare nase kinga uchumi yabeire mbekiro omonto nkwerigeria lakini kweboringa onye bali babwenente kwena no burendi nabo bagotumika gose nabo bagendete gosegeta
okubura kwa oborendi aiga sense ya Kenya nkai ense yiga eratoke tutebe nonye miaka 10 eribusi miaka 50 eribusi a revelation that casts a long shadow over the integrity of the criminal justice system ngabono amangana yogokorera oboene kiro tukurigiriria ase nonye ase bigambiro na boiko bari bateneta amangana bakuriga amangana bakurwani oboke bago aiga sense ya Kenya korende Douglas Kanja onto bwate omo inspector general of police oyo teneta abanyanyimbo sense ya Kenya ereni gagote banga the country is safe you can walk from your office to go take a cup of tea and nobody will touch you ngaireni gagote banga ense ya Kenya borendi mboisene na bagusoka kuruya bisi yago oike ase okwenda kuragira na nemuntu teyora gukune ere korengana na Douglas Kanja ogosoka kurwa bisi koika ase giteiga okore alikuwa ganeti osogotara akeigo etaone kwanyora ngonde teyo gukuna nga that's being safe. However, there could be one reported crime here and there, but that's not a sign that we are in trouble. We are on top of things and the country is not under the grip of gangs. Ngekera ko igure reports egose nga umuntu obwatirwa segete umuntu ibero asegete umuntu naro itiru umuntu naro rasiru nga amangana buna yini gagocha tari gocha chinga kichionsi ngekera ko igure ebikoro bune byabeire tari chinga kichindonge cyogote banga bono oborendi bwaborire kore no mwanchu murigereria naye nore aye no Mokenya buna Mokenya onde bwensi asore no manyetenga oborendi mboraro ose security yao no manyetenga nere guaranteed ose naye nore omenyete no bobo manyetenga nonye nyomba yago to abantu konyora agusie kachicha bisa tabigiti igoro ya gati nice and konyora ngagati ali nande ngobikare padlock ngobikare kiburi ngiye kobiro konyora ugusikirira nyomba mono ingoyo bobo etekigima nkai kwaro ria abantu abaga bakoro busagani nande ekerengereri kya wongere kigoro the state of security in our country gende gusangana inche ase chinsemo cha Facebook chinsemo cha YouTube okose live chats yari ko soime ya YouTube na boigo witra se namba yesimi igonga amaine omorembe oborire aiga asense ya Kenya na nga egatie bibago byabere identified byamanyekanire asense ya Kenya mbrevi egotabanga gangs 309 total number of criminal gangs identified nga bali abakibago bali hatari bali uwetenga bakumete kigima nga okwetani ya chimisato ababere identified ne serikali na egotabanga 1.5% of those interviewed blamed involvement in crime on peer pressure and social influence ngobono amangana ya abanyakegori okonyaranga bana ubagosoana usinga okonyaranga nabasaye bakurige gikundi kya basaye bande ngana ubakonya gosoana niboka asemangana yega yoboke bago na boigo 84.5% robberies was the highest crime reported in the survey oboke bago oboiga obotangani gose ngaigati yabori bwanyare kwikirane omete oboke bago to kwande bintu bingina bakonyora abantu bachire basaganira omuntu bamoita bamutigera chingoma abande baiba lakini bonege tokurigerera amangana robbery okoiberwa okonyora kwa wasokiro chale kwa urwaga bagi kawo kwa urwesimi hani ebintu enchiranero konyora nga ko urwe nibo yawo ake kirore nonye na sitaone kiro nonye gari nkabo nga eigati yebikorwa biri byoboke bago byanyare kwenenkiwa more than 80% ngoitira ase okoibirwa ansinjira enka abuneyo na abande abange na barubunego batebire nga aba gosekero okwanyore ngomo ekebago kwanyoraniro no muntu tagite gwikirania ebikorwa bitari korengana no kugania kwao kwanyora muntu okotebe ng'esimi kero kendo okotebe leta sister leta okumeru botukari osinsa mbili kwanyora ngakoiro rwateba singincho nyomba ng'ange tiganambura magoroiga ngike nyomba kwa mawatebe leta ono kuko ochwake sabo kwarengerere kwase kwanyora muntu nabwate ebioma ngabono egati yabange bali babere bako give in ose bali okonyora watikire nibo yawe yagenda niko bagutwara oboba ekiagera okonyora baiga bagwikira oboke bago niko obe bange tikigima babwate ebyo mabwate omoyo omoro babwate chibunduki nga na boigo egati yayanda amange naboko yanyora ase page ya kane na boigo ya gatano egazeti ya lero na state agency country suffocating under yoke of criminal gangs
ngabono nigo abantu abange abakenya bange bagendete ochandeka iguru yeng'ana yega yoboke babo na egoteba ng'a Gangland signs that gangs are running fearless show ngabono nigo yarorekanire abange tibari kwegosa rero nigo bagotara ononya mugasogati baikerania amang'ana muna okonyora ng'ano nye CCTV osese korigereria egati iye chibicha chiri chiarure nonya se CCTV gete asoboke bago boikiranira okonyora ng'abantu aba nigo bagokora amang'ana yaiga omogaso okonyora mbao boeti kendi gionsi. Report says that there is a resurgence of criminal gangs in the country. 82% of Kenyans feel unsafe due to activities of the gangs. Ngabona nchira abantu aba bagwikirania bikorwe biga na kikirire abakenya bange bachakire ko rengereri gusugutwara ubaba bolinga bolinditi boisaini ayo yanyora sepeji ya kane ni ya gatano togotigana nayo a sepeji ya kabere. Court asked to suspend budget making process over 698 billion Kenyan shillings bills. Nga bono nekero tugurigire nga nigo bono ekigambiro kianyare gukanigwa. Court asked to suspend budget making process nga bono ekigambiro nigo kianyare kuborigwa kinyare gutuguterare okorosigwa gose emirogori yokorosia budget yo mwaka 2025 2026 asiki nga bono nigo yarorekane nga chibili nchiraro chitaraba chigwakano echichire goika 698 billion not million billion bills icho chitarakano bono yairire aba egati yabarai na boigo byombe bindi byanyare wesoke na kubori kigambero kinyare gutenenia okorosi wawe budget irinde iratoka nga chibese chiga kose chibile chiga chitarakano ningi kugira chitarakano nande mbarabe pobonete guchiakana egotenga. Professor Ogolla accuses Treasury of economic betrayal for failure to pay small businesses. Ngabone ebiasara abonchorira abakabake tibara aba wakanwa na petitioner wants a national and county governments to set special fund to pay suppliers. Bono nga igati yabonchorira bose suppliers imbare babeire bakubwatoka enibo yao buna bono totebe nonye gocha se chiskuru gocha ase chinsemo okonyara nga bakusupply goods yamanya gutoka nga chibese chiri chibona tukuru ase serikali chisoe imeye chi company imeye chi institution chinyinge buna bono chinyagitari chiskuru echi echinyare wakana ama chibile chiga yatoka nga bono yarosiri amadini kiagera serikali tebwato getinga kiganchanke bwato geti bese chiga bono nigo okuboria okoyigomanyekana tebuna Professor Ogolla nigo anyare korwa kosi go file a petition ekubori kigambero kinyare gutanga okorosi wa we budget yende ikegera nga chibili chiga chibonete kurwa ase kosenga chibese chiga nechi chibonete gwakanwa inse ye serikali gwetere serikali lakini nchiraba chigwakanwa nki budget iraro seriku nande ense kose tukurigere nande serikali kebwate chibili chinyingi kebwate elideni rinene taranyara gwakana so mwaka oyega bwe chibesa wetiro mwaka 2024 2025 na boigo ntuwate omugano iga kurase county ya Nairobi. Sakaja puts off Battle of Choirs Easter show amid financing fears. The Nairobi City County will this year not host the Easter holidays choirs competition. Ngabono omugavana bwe county ya Nairobi engakiyiga tachikwariga chikwaya chichikutwara amamiranyo ya kosi bachigokora okotera kwa Easter nga chingaki ometekereza koria matuka amaiga niko kwara konyara mugavana musike Johnson Sakaja akwarigania chikwaya banyara kogenda na gukora amamirani kwanyara nga chibesa nchibwatukire gocha ase bali bakubwanga ngakiyiga riugirio ndirigo chikoigwe kana ye county ya Nairobi na boigo nga IEBC probed over late addition of nominees. Ngabono nande IEBC gose bali bagendete ko rigereria aba commissioner na boigo ba chairman yekiombe kyo bachori ne chimbibe kya IEBC nigo bamurekirwe ekigima magiga yo witaba marietande atano narimo komento akigima kosekera matuko atigeire ngekero interview kwenye chiachakire niga matukande marietande anyarete komento igoro ase ali abo to kero to kuriere ase bali bakurigia abo commissioner
nigo bare baringe 111 ngabona kero interview chichagete umete botambo konyoranga ekero abantu gose ababori gokorika kuriga emeremo nigo konyoranga moko yo guchinga kigete bagwika basieka ekero yeikiro nyene chinga kiche interview kwanyoranga nande mari tandete ya guchikomento lakini nigo yatogetenga ekero interview chichagete already nigo ndande amari tande atano na rimwe anyarete komento guchase list ya bari bagendete kuriga ebiro gebiga bono naki yaretero omochando nga ekiombeke iga gose abaiga banyarete ebody iga yanyarete gochoro abaiga banyarete gochoro gose ekamati eri yarigetiwe yokochigochora abantu abaiga gose chigokora okoringorio kwa baria bakuriga ebirogo ime ya IEBC ono ng'ana kiaya egokora ng'aki goitaba amang'ana ayaiga akobwatu kusamari tanda komento maminja yerichiko na tugotigana nayo kurase page ya gatatu ego ndoche aiga ase page ya gatano na rimwe gota multi-billion shilling renovations amid cash squeeze spark outrage ngabono egati yema ebinto mbirororo aiga asinsi ya Kenya na muno ime serikali bigendete gukorerwa amonchoreria nene muno amagacho agendete gukorerwa renovation nekira abakenya bange bagendete kurenga chibesa nchiyo osenga ekero chibesa chiborite asinsi lakini yatoganga magacho nararoro aro ye serikali ngani gagendete gukorerwa renovation na siki despite recent upgrades next year's budget proposes to increase allocations for top state officers. Critics say the extensive renovations are a cover-up for embezzlement of taxpayers' money. Nigo bono yarorikane nandi nga abantu chibesa gusase budget nandi egocha yegenderete kurigerewa bono iyo mwaka ogocha mwaka bwa chibesa 2025-2026 nigo bono nande ndotenga serikali nande ligeti komentwa nibo mono anene mono ase bali abo bisabonzi bali bagokora ase chabisi ime ye serikali nga nigo nande barache komentwa chibesa chiri bagokorera emirimo na anene mono tokurigereria ase amang'ana ya renovations gosogonchererwa kwa magacho ayora ye serikali nga nigo agochikomentwa chibesa okurigereria buna bwango iga eng'ana ya amagacharia state house gose ikulu gokorerwa amaonchoreria nigo yareteterio gikeimasa abakenya osikurigeria chibesa chigotumika gukora renovation nigo chire chinyinge bono ng'anekero oyo korwe bango mukenya okawaida nche naye gose nonye naye omanyete ng'ekero gendete korire ebinto biakong'ire serikali ero nigo egendete gutumika chibesa chiga gose nigo eri eraroro kogenda gukora amaonchoreria ase amagacho ase chinyomba abantu bakorara nchera abantu bagendete kurira umuroberi osha abantu bagendete kuburwa oborendi boiseine ase chinsemo bono ndochenga eng'ana eyo nigo abantu abange banyeragire bya igati yabarai nabo igo byombe binde bagoteba ng'a enchire yega chibesa chikonya kubwatuka cyo gukora renovation gochasa amagacho nenchire emo yokoiba chibesa kurwa ime ye serikali ayo na mange nabokonyora sepije iyo akatano onalimo na nkukwanirira mungana integrity nekire goteba ng'a Ruto I'll give more money to churches despite criticism omurai wensere nigatebire ng'a ere nanchie kogendera koena na gosikuba tukachibesa uchase chikanisa ng'anonye abantu abange banyare kuba bakwamireria eng'ana eyo President William Ruto has maintained he will continue contributing to churches ere nagendere gosoase emichango mugado yino rase page ya gatano narimo na gotigana nayo Mbadi ntubate omo waziri wa treasury John Mbadi na boigomo oyoro mujumbe o Kiharu Ndindi Nyoro clash over Kenya's debt crisis ngabono nigo Mbadi na boigo Ndindi Nyoro banyare ko utwara omochando gusingusana n'Ndindi igoro ya madeni ayaiga akendete komenta kana kigma asinse ya Kenya. Treasury says dismissed the Kiharu MP's concerns about the risk of Kenya defaulting on debt. He said the economy is sound and the country is in a position to deliver on its obligations. Omobunge oyiga Kiharu niganyarite goteba ng'a since ya Kenya yekire igoro ya madeni bono ng'a yande abere dio
abonete gwakanu anyorire gwakanu ng'ana nde bonese gochia matukare bose na bekororokana ng'a ense ya Kenya nigera base gotoka ase akongo kima igoro ya madeni korende oyore omwaziri bw'ekiganja kia serikali omusike John Mbadi ere niganja are goteba ng'a yaya teribo ase ng'a ere koreng'ana nekera kurigere korwa ase ekiganja kia serikali gose nekera kurigereria enibo nabo igo amadeni ari ense ya Kenya ebwate ng'a ensi ya Kenya negenderete konya gwetoria korwa ase amadeni ng'a nabo igo negenderete konya gotema korigereria gose kwene kianyare goikirania chira chiae nabo igo amarora aria abwate anene mono tokorigeria ase amang'ana ya economy gotigana anayo ayo nigo konyora ase epage ya 52 egazeti yeiga ya The Standard konende na ndochenga The Standard Media Group nigo egoteba ng'a to our valued partners bono naye na boigo inchinga bari bonse bagoikera amang'ana yeiga Standard goteba ng'a as we celebrate this season of renewal and hope we are reminded of the profound significance of Easter, a time to reflect on the resurrection of Christ and the triumph of life over death. At the Standard Group, we take this opportunity to pause and reflect on the blessings of partnership, collaboration, and growth. Let's reconnect with our shared purpose and value. May this Easter bring peace, joy, and abundant blessings to you and your families. Ngabono Easter yiga inyare gokwa omorembe obotoereru nabo igo omugoko kigima ase enka yago eyo ne gazeti ya The Standard gose The Standard Group nero yarikire kocha asore ayonde onde bonse ori konyara korigere either koetera ase TV koetera ase gazeti yo konyora koetera online nga information ende onsi inchireri ende onsi rimo gosangana The Standard Group bono ni go bagoteba nga happy Easter. Duale suspends organ transplant operations at Medihill Hospital. Igoro ya mang'ana ko yo enyagitari ga ya Medihill nigo yabereke gutwara omuchando kigima eiga asense amatuka bwango igo seto kurigereria ewiki yiga kubatakana na kiringa nigo yabereke kubwatiranirwa nebikorwa byokonia okura abantu gose abakenya ebimo by'omubiri nabo igo gose gokorebia obonchoreria gokorebia sara byokonia ebimo by'omubiri bono ndochenga omwaziri bochenu moske Eden Duale niganyarire gotenenia emiroberi yonsi yokoikirania organ transplant inga bono nde bonsi uri otaite gokorerwa kobekirwo ekimo kiomobere ase nyagitari yo takonyara goikirani wayo ekiagira bono nigo omwaziri akanenge wizareri iyobochenu yanyare gokaneng'ane yiga goikera amang'ana ari aroro gose akenderete korigererirwa aroro mono aranyara komorekwa igo bono ng'aneba ebiasara biago gose ng'aye kwagenda noganete kobekirwo ekimo gete kiomobere nande iyago nere legitimate gose ng'e yago neri ere eng'ikerano amaene ng'onye na ekidini kware kobekirwo noganeiri gokorwa bono nyagitari ya Medihill ase bono teri gochikoena na services echo. A 2023 investigation raised red flags about transplant procedures at the hospital. Ng'anigo yarorekanete ng'anonyo omwaka 2023 obotugi bwakoretwo nigo yarorekanete ng'a enchera abantu bare gochenjeriwa enibo gose kobekerwa ase nyagitari eyo tiyarenge endonge korende eng'ana eyo tiachi korigerewa kigima an independent expert committee has been formed to conduct a fresh audit ng'abono nande ekiombengero nande kiarigigu bono kire ekiabene kegocha korigereria eng'ana eyo gose kegocha korigereria ebiasara bigenderete ase gose biabere bigokorekana ime nyagitari ya Medihill Hospital moncho morigereria gotigana nayo ase ayore ase ensemo yobochenu ndoche ayande akorigereria iga nigoro oyechibesa nande ntubwata iga Governor of County Narok defends merging of bursary funds into single kitty to reach needy students. Ngabonere nigo ere enchira ya yokwena na bursary taringe kwena na bursary buna chisi buna abarai bande bakwena na korende ere niganya tukoyibeka buna na ekiti akayero semuna na ekiti igete ke gochikana gocha ase aborokiwa bali bakoro ase chinka chitari kwenyara ngabono nyare kwegera egitambukiro ekyo
mugano uyu no ria CPG ya kenda gazeti ya The Standard na boigo tugutigana nayo house calls for TUK audit as financial worsen ngabono eskuru eri ya Technical University of Kenya university eyo ya TUK ni kubona igendete gutwara umuchando kigima as anene mono ase buna chivesa husini bo igendete gutumikwa ase eskuru eyo bono nigo ndochenga abaiga the National Assembly kose bunge nene yanyare kuboria obutuki bokorwe kose inchira chivesa engane yenyare kumurikirwe inchira chivesa chigendete gutumika ase eskuru yega kose university yega ya TUK. The audit to be carried out by the Office of Auditor General will take 3 months ngabono omo Auditor General nere Nancy Gathungu nere bono irwe libageri goso irwe metinye tato bono anyare kumurikira kigima na kichibesa chabere cyo gutumika as university ya TUK wanchu murigire aba kori mirimo university yo akero asikero nigo babere bako genda somogiro magega ya keri gose kubatakana keri muna tibaraba bagwakanwa okonyara ng'emishara yabo teri gocha asichinga kichibwenete ng'ande bari gwakana emishara yabo asinchira ere endonge ng'abono nigondo chenga ebunge yerure nabo yokumubulya Auditor General anyare kumurikira engane the university risks liquidation over failure to remit 800 million in retirement benefits ngatari no nyaba kori mirimo oboka gutatanwa bono tubate bari bachire retire chibesa babusa madeni yabo babonto gwakano chekire goika 800 million ngabona onye umuntu oringe gukora gusinto bate abari muntu abate bakora imirimo ame school ya TUK Technical University of Kenya nga bachire retire lakini pesa yabo chibesa chabo cha retirement cha pension nchiri gosoa ase cha account chabo waningane nere kumurikwa kigime rinde emanyekane nga ninki kogera omuchando gendete konekiwa ase school yo ya TUK na EPG 12 ase kiwo kwanira mangana yechisemi egotabanga crackdown on for school heads holding KCPE KCSE certificates ngabona balimu abane bechi school bali bagendete gutandira kigima chi certificate cha borokiwa chiri cha KCPE nabo cha KCSE bono nigo bagendete kumurikwa gose kurigirwa kigima ne serikali na siki serikali nigo yanyarite kuro oguchika nga mwana onde bwensi gose moroki onde bwensi tabana tikulinwa certificate yaye no mwalimu monene bo school iye ikairira bakanyara gusanga umwaziri ebwechisemi bakanyara gusanga ebirengira na gotebanga chi certificate cyose kiri mechi school chinyare kubwatokwa ocha ase aborokiwa korende nigondo chenga crackdown nigo kigendete nga bali mu bonsi abanene bali bakulina aborokiwa chi certificate cyabo mbagendete kumurikwa kima asense ya Kenya. 4,600 students appeal varsity funds allocation ngabono nigo gwetera ase omurubiri o help nigo ndo chenga borokyo gwetania chiribunye nigo bagendereire wa appeal banyare commentwa chibesa ase omurubiri ga afwe serikali bokana na chibesa gochase chiskuru gosegochasa borokyo bali bale ime yechi university nganige korokana abange tibaisa negeti ase chinse mochiri babwate mbabekire chibande aho koro band 1 baka oika band 5 ngakore nembaroro babekirwe in the wrong bands okonyoranga baganirio bokonye banganetio bokonye mono lakini serikali konyoranga tegete kubato kachibese chiri chinge chitaba konyanga korende wetania barokiwa gosegwikira barokiwa 4,600 banyari wa appeal serikali nyare kubato kachibesa gochiaroro na boigo ayo na yende amange yenyore ase gazeti yiga ya The Standard yerituko riarero na togotikana ni gazeti yo ikirongorigereria gazeti ya Daily Nation nero yerituko riarero nero lingana limwamo ebwate gotebanga Orengo defies Raila tubwate umugavana bwe county ya Siaya umoske James Aggrey Orengo nekirabono yachakire korekana nga nawate usaba chakire gutwara okungusana nere umoske Raila Amolo Odinga nango konyore niko barabeire abantu obaime mono gusabara ibabere bakokorera emirimo ange kigima
ase miaka emenge korende ng'a bono chinga kechiga nigekorokana ng'a tibari ebuya gose ng'a kora obokendu gete bwachakire gosoa egati yabarai abaiga babere egoteba ng'a Orengo defies Raila aseki nchera kieye cracks widen. The political cold war between ODM leader Raila Odinga and Siaya Governor James Orengo is simmering again. Ngana ndebono nigo yachakire ko oboka esegi yabo gusokonsana kwabo gwachakire ko oro kachinga kiechiga. As the former chat says, a future in a broad-based government led by President William Ruto, the latter appears to be moving in a different direction, in a clear case of resurfacing on old tensions from their shared past. Ngabono nigo nande bachakire koreta amangana libirira rinde iri nyangana kero Raila Odinga rasoire me yeserikali igwetera a broad based government nigo James Orengo era harorekane ngagende tukuskare kigima tatageti ko ika ingane ngati tatageti konchirana ningane yo page yakane na boigo ya gatana what politics governors remarks have rattled more many leaders, with some even calling for his impeachment for gross misconduct. Nga bono nigo yachakire korekana chinkwana cha omugavana oyoiga omuske James Orengo chachakire koleta libere litindi nekera bono abarai bandi bachakire batanganiga bonte bono kurusi gwabisi kiagira bono chakire koleta umuchando munene ngochakire goikirania amang'ana ale mamincha yerichiko imeyense ya Kenya chinkwana chaye umugavana James Orengo ntire abo gose ekoti yae nirabo nekiro gazeti gagotebanga I urge you to tell your leader the truth. I don't sing praises. This country will go to the dogs again if the kind of language I'm hearing here continues. Ngabono anyerio yeriga ngenderete koigwa chinga kichiga kero mwaro sire broad based government chige liko genderega ense yega ya Kenya bono ya soire na bongenga twatugutire ense ya Kenya gocha ase chisese oyino mu governor James Orengo nyarete ko motebia muskerela Odinga nga kware gwancha otebia umukubu goko se umurai wense muskule Ruto anyare go change ainde motebia maene tia kumunga ine kiagera tokogenderega nigakorokana nga enseye yachire gosira onejo nero engana yachakire ko obokia libirira kima egati yabarai na boigo ensemo yaba Kenya. Orengo's defense invites angry reactions from the Raila camp. Ngabonsi bali asensemo yayo muske Raila Odinga nigo bono banyagire kwakirio gikigima kubwatakana nechinkwa nechucha Governor Orengo egote a house divided enyomba ebagekanete nererie ya tokurigire ase oborai bunabona abajumbe abaseneta nigo bono yarekaniga mpapwate umustari nororo oro yo mukubabaga bali me serikali na bali bagukana pi tipatagete ko tegera amangana gose mpatagete kubwatesia serikali yeko bwatakana keringa emirimo yokora teri kubagokia a house divided. There is even talk of impeaching the county boss for gross misconduct. Ngabono paka bachakira gukwana igoro yinjira baranyare ko mu impeach na boigo Ramogi Professionals Caucus accuses governor of campaigning for the community to remain in the opposition forever. Ngabono na bingine njire ya moyo mu governor Orengo ko nyakoba tebya abakenya banyare kogendera gutigara ime opposition ngana paka nonyene kere serikali gusabara yabaika babiri buna nabu ababisa gusaba babire ase nsemo ya upinzani na ime ya serikali ngano nyene kera bayigwananire go chamo nigo umugavana Orengo akorakana atagete kubasarani ere bweka atagete kubagana abakenya mugano yo page ya kane nyore na boigo ya gatano nyora sinjira yo boikirano na boigo amangana ento ngokwanirira amangana betting na boigo gambling aiga sense ya Kenya. MPs move to tame gambling frenzy. Bad bet. Lawmakers expressed concern over the numerous cases of students gambling in with their school fees. Ngabono nigo ya ababunge abajumbe sense ya Kenya banyare kukwana gusekera barenge obusyo bwebunge bachakire kurigereria enjira eserikali ranyare kwene kebuna ya regulatory gusi ya mulikere kigima amangana yaiga yogo bet amangana gambling emechese nde onsi erie kokoreka
rie gukorekana etari gosenga ina kirichi korira nyara kobekwa rikwane kimuna bari bagokora mungana gambling usiba kwesona nesa mungana yogo bet n'abantu b'emyaka erieganeire nandi inchira eyo bagokora betting kwakwatire richiko oriense ya Kenya. House team to present a report on the operations of betting and gaming firms next Thursday. Ngabono chi company chonsi chiri cha betting ose betting companies chonsi meyense ya Kenya kuchichire kumurekero kigima na kugonekero abajumbe banyarete gutum ko kwanekia ose banyarete kuiwana ngamba chiko sokyo robot rokoro kya chi company chiga na kichigokora emirimo ase ense ya Kenya nandi mbantu kyabo ikabagutumika chi company chiga ninki kyagerire nigo aboroki wabange barorekanira matuka bwango iga bagotumika chibesa gose babere bagotumika school fees kogendia unabono korundia chindege na boigo kobete ebinto mangana ya pata potea ebinto binde binge bigokorekana ebyo bono biagirire kogecha nonye ababunge ekero obarigirete gochaka gukwanira eng'ane yo epeji ya gatano narimo onyoro mugano yo asinchira eng'ikirano na boigo Mount Kenya politics of betrayal fueling Ruto Gachagua feud ngabono nigo ikorokana ngachi siasa intindi elioro gongoro Mount Kenya nigo egendete ko nyako kinia kusenere egendete ko nyako beka omugwa kugaria omuguri ore egati yae omuske William Ruto na boigo Rigathi Gachagua politics. Former Deputy President Rigiji recently warned President Ruto to expect more exposés. Ngabono Rigathi Gachagua reni gagotebanga umurai wese napointe kwibanga kima ekiara ngabono chisiri Gachagua gochikosokia uchesa ba Kenya ligo chikoreta libirera litindi. The rate at which the former political allies are quickly turning into foes and other players swiftly reconsidering their positions has turned the region's political landscape into a spectacle. Inchira yarorekanire bono igati abari bare imeye serikali barabune ko bagende tukwengusa kigima nabo igo bari bare sense moya Gachagua na barabune bagende tukwengusa magega ngabono igati inchira nire barorekane mbaroro baringi ase Gachagua bagoska ange gochase serikali bare babiri imeye serikali bachakire goska gochia ase omoske Rigiji bono nigo ingane yo yachakire koleta obotutukanu na boigo okobakikana kigima ase orugongo orwa Mount Kenya. Shrine on road to becoming a pilgrimage conservation haven. Nganigo Catholic Bishop Cleophas Oseso took calls on Kenyans of all denominations to contribute towards initiative. Ngabona nigo kanisa neraiga egendete kurigirirwa kigima nga injira irachi kwenekia buna yanyari korendo nga ekanisa neraiga kobeko gusasi yo gusasi mratanga ne kanisa yoka asaro siri shrine like ase omanyetenga na chenu abantu bakagenda bakorera amasabo bono nikondo chenga umo bishop we Catholic omanyekanite buna father omanyekanite buna Cleophas Oseso niko akendere kuporia chikanisa chonsi chinyare korigereria enjira chiranyare ko bwatesia ekanisa yo erikwanekia ekanisa ya subukia yanyare kutigara koba buna nase abantu bonsi bakogenda bakorera ogusasimo uyu gwete kwenda gukora masabo ogenda okora masabo. Faith, a tournament has been organized at Nyahururu Gold Club to mobilize resources. Ngabono nigo nande ndoche ase chinsemecho cha Nyahururu nigo babangire tournament yo kwenekia na banyare kurenda chibeza guse enibo yekanise yo na tukurige ekanise ga eye manyekanete buna Marian National Shrine in Subukia, Nakuru County is important not just for spiritual purposes but for protecting the surrounding economic system. Ngabono ngan bachukurige injerika Subukia no nyenaro irachikonyora okwekinia kwetera asokonyora chibesa nabo igo gusirwa nonye nabarai nabo igo nabantu kurwa chinse muchonsi chinse ya Kenya onye kwa iguru Subukia ni kanisa iraroro manyekanete mna Subukia National Marian Shrine otigana anayo ndoche
omorero nore omotindi onyarete koyia gose gwoka ase enseri ya United Arab Emirates nekero yatogete ng'a egati y'abakenya mbare barenge emirimo ase ense eyo ya UAE nande bakanyara kubwateranibwa ase omubasokano oyo. Kajiado families pain uncertainty as sun dies in UAE building fire. Omorero oyo nigo nyarete koira abantu bakasiria amagima abo egati yabo omokenya bono kirondo chinge family ya mokoro ase county ya Kajiado egendete korera basinyoro ekibao kora magayo mwana obo kogenda chinsi chisiko koriga emirimo korende akanyara koyera ase omubasukano oyo okorekanete ase ense yo. Our Israeli patients raised the suspicions of organs trade nga nakibona korrekana nakibachagete ebiasara ebiga byamangana yokoni ebimo byanyarite koba ko manyekana. Investigation. A committee has been formed to audit all hospitals offering kidney transplant services in Kenya. Nga nakibono enchera ebiasara ebiga byakendeta ase egitari ya Medihill Hospital nakibyanyarite kumanyekana. Health TCS has suspended kidney transplant service at Medihill and asked patients to seek assistance anyway. Igonyo koganete kochia kokolerwa surgery gochia kochinjeriwe koena na nonye ekimo kyomobere nganchire ndio situbosa kogenda ase nyagitari ya Medihill asichinga kiechige kiagera nigo ere under thorough investigations gosenga nigo bono serikali yachakira gukora obutuki igoro yengana eyo. Churches defy harsh economy to reap big from tithe and offerings. Ngabono nonye uchumi yake ya Kenya yabeire embe nigo bono chikanisa chirocho chigenderete kwenyorera enibo kigima niko bagendete kwenyorera enibo ngane kiagera abakristo bono nigo bakwanana ebinge gose bakwana naso bonge gocha ase chikanisa gwetera chitithe fungu la 10 nabo igo chisadaka. Giving. Retired Presbyterian cleric Timothy Njoya cautions church ministers against exploiting the spirit of generosity. Ngenjereri ogoteba ng'a abantu babe generous imeye kanisa ngenjereri abarai abaiga bichi kanisa bakora ndia nabo igo koenekia buna abantu bonsi bari bagocharoro banyare korwa esadaka bono nigondo chinga oyo iga o gare omurai omukoro bwe kanisa abanyare korwa warning bwe kanisa ya Presbyterian kuchasa barai bonsi bichi kanisa banyare kutumia chinga kichiga buna ekero barabweni bebolete bagende kanisa esinge njomete notebeti abantu be kanisa nga fungu la 10 ekero korwa nigo seseniwa ekero korwa nigo gokonya bari bare nenchara yatuka nga abantu abaiga despite the hard economy ose hard economic times kwanyaranga abantu barabwekero bachirese kanisa gotebanga bakanchendo 10% yane pakandu sadaka nonye bintu byakongire ngabara bichi kanisa mbaba basago take advantage ya institution yega igo bono yarekanire nga all saints nga report gose kubata kana report rwabo tugetukoro ase chikanisa buna bono ntubwate Nairobi Chapel, All Saints Cathedral, Sitam and Karura Community Chapel shows Christians are giving more ngano nye bintu byomete ase chikanisa abantu nkuru bare sadaka abantu nkuru bare enibo ochia ase omonene bono rinde abarai bichi kanisa nabo manyite ngaki bagotumike nibe yiga nene mono ekira konyora ngabona abantu niko bagende tuchandika kima kuligia enibo. Kaunti 11 za Magenge chi kaunti 14 echo bono chibwate oboke bago kigima ase ense ya Kenya ngati kaunti nchirororo cha morekeru 14 aiga asense ya Kenya chiri chibwate amangana yoboke bago eye nengana mwancho murigire ya murekero korononya se gazeti ya The Standard eyo yale otabanga Gangsters Paradise korinde eya Taifa Leo nero nige hotan county 11 za Magenge bono ekereria kwananga abakenya bangini go bagendete korera okobura kwa morembe ase chinsemo ogosase imechi county chiabo bono echi county gose county husika Mombasa, Nairobi, Kilifi, Bungoma, Busia, Kisumu, Kwale, Kiambu, Machakos, Garissa and Nakuru. Echinechi county chirichitangani ase mangana yopo kibago aiga sense ya Kenya kulingana ni gazeti ya Taifa Leo. Ndoche ngokwanderere ngane yago tabanga maafisa wa usalama fisadi
mfumo dhaifu wa sheria na wanasiasa wachangia uhuni huu nga egati yabo abarai kusaba bali batenete oborendi abo bisabo borendi aigasinse ya Kenya bali abakurumi na bagendete kora kigima na boigo nemiroberio ende etari kumurikira kigima oborendi bwa Kenya bunabono togotumia tukurigiria mangana technology ogotumeka kwa mitandao ya kijamii eyubono itaranyara kumurikirwa abuya ne katiba ya Kenya ilikuwa ne kimna Kenya babere protected anene mona kiro tukuriga buna mangana cyber crimes na boigo na banasiasa na bagendrete osingensemo ya banasiasa na bagendete ko Kenya ibine bintu biri bitatu bitanga bigendete gusira mangana yega yobo saria asinsi ya Kenya. Ripoti ya hivi punde zaidi iliyotolewa na kituo cha kitaifa cha utafiti wa uhalifu NCRC iliyochambua mienendo na ongezeko la magenge katika kaunti 11 imebaini kuwa Mombasa inaongoza kwa kuwa na magenge 73 kati ya 300 yaliyotambuliwa kote nchini. Bononga ebyombe biga wetane chimisato byobo kibago bire asense ya Kenya ngabone kaunti ya Mombasa nero etangaine na tukurigerea ACPG ya kabere gotanga kaunti 11 magenge hatari ndio kusema omugano hiyo yanyara ACPG ya kabere na tukurigerea page hiyo ngokwanerenga wabunge kuchunguza kamari maarufu ya Avieta iliyoteka vijana wono Avieta amete nanya kugania gukwanira igoro ya Avieta kiagere ne company nande ebwate nkagirete ne bwate license yokora sichinsemo aiga sense ya Kenya konende finally egazeti ya Taifa Leo niko yatebire nga Avieta wono yachakire kumurekwa kigima na babunge asense ya Kenya kiagera nigo yairire abasaya abange banyarire gosiria kusigotumika eni bobobe batumikire school fees abande beitire abantu besungire ngikyagara Avieta abeka chibesa endege yaire Avieta ikinege ntugikunete inkagerete bwikira boniga kira omochi mugano hiyo yenyore ase ekotebanga bunge la kitaifa limeanzisha uchunguzi kuhusu shughuli za kampuni za kamari katika juhudi za kukabiliana na janga hili linalowatesa vijana wengi nchini. Wono ndo chenga amangana yega kampuni yega kose umuchezo yiga bwa Avieta ngochori kumurekerwa na inde origererwa na kiora chiko kore kana kose kogendera asensi ya Kenya ikiagera bono ni goretire obusari obonene kima abantu batumikire ni bobobe bantu basiria magimabo kubwatekana keringa na bera ko echibesa kose kure mbaro bategemete kerama yete sai na omoranga kama gine kiagera ni manyete nga nonye naroro manyete nga kera kubuke mambe bakara beka kamia abike gari endege rietire ka komomentera amanya gosoka chake rituko ane mbaroro bakobeka chiaye mbaroro mwanchu murigire bono abajumbe ngoche bari kumurikira ingane yo na boigo tukurigira orengo sasa motoni kwa kukosoa Raila ngabono orengo mugabana usiaya nigo arorekanire karo muriro igoro magega yokumurusia ama mocho omoske Raila Odinga na boigo tukurigireria abaseneta na barabu batakire kurigireria gusugukwanira gusire nganeri ya CDF inyare kuurwa abajumbe maseneta waunga CDF ipokonyo wa bunge na mvutano kuhusu hazina ya serikali ya kitaifa ya maendeleo na maeneo bunge tupate NG kuse National Government na boigo Constituency Development Funds bono moroberio NG CDF iko ogenderete koreta ribirira kigima nekero bono ngando chena abaseneta baro basiri bagosegitinga ne yunga CDF bono chirwe ase abajumbe chibese chigachinyara kubekonye ne serikali ye county cyanyara kubatuka kora ase serikali ye county abajumbe batageti kubatuka ekiganche kiga gia CDF na gavana kuwatuza wanaoa na kupata watoto Murang'a nocho mugavana we county ya Murang'a omoske Irungu Kang'ata niko bono akare kosira abantu bali bako nyoma chinga kechiga nabo igo okonyora abana
Akatanga mbali na kugharamia matibabu, mpango huu utawazawidi wahusika shilingi 10,000 wanapooa na 10,000 wakipata mtoto wao wa kwanza. Ngavono ase abasaye bali bakonyo machinga kichiga serikali ya kaunti ya Murang'a nigo ekubwato kachiri bukomi onye kwa chakire family kwa nyomire boniga amoko genda ase serikali ya kaunti yaba bwato kira chiri bukomi mwachakire obugima nande kira moko nyore first born serikali yega yanyara kubwato kana ndi chiri bukomi tia oko guchakirie gosinga ne uwanje murigereria ayo ni garase page ya kane yakira gotanga kaunti ya Murang'a itatumia shilingi milioni 200 kufadhili mpango huu utakaolenga familia zilizo katika hatari ngachinka chiri chigendete kuchandika kigima bono na chio chira chikoba chikoewa uko siroko na boigo ntoroche Mashujaa Day nekerego chikokoleka ime kaunti ya Kitui. Serikali kutumia milioni 800 kuimarisha uwanja utakaoandaa Mashujaa Day Kitui. Bono Mashujaa Day kerego chikokoleka na ime kaunti ya Kitui. Serikali nigo irachugutumika chisiringi chire chimilioni isano na iseto 800 million kora renovation na boigo ko arigania egeti na boigo amarigania CP ari arachikone kiwa ase chinsemecho cha Kitui eri kwarigania omo yega o Mashujaa Day. Mashujaa Day gocha etarike ya mutinyo sita ndo ngabono chibesa chira chugutumika ase omo yego yo koso kwarigania sayo ime ya Kitui iko chire 800 million. Kanisa lalenga kuboresha madhabahu ya Subukia. Twarigererie kanisa iga ya Marian National Shrine alia chinse cha Subukia me county ya Nakuru ekira abantu abangi bakona bakora masabaroro bononga nigo yarorekane ngi kanisa bono yasokire kigima erigetie asayo achangeru anyare korosiwa na boigo gukiniwa koba ase agie ekira abantu bakogenda gukora masabo yatokanga nase ale agia na boigo ntobwate na yanda mangi ayora nyore ase gazeti yega ya Taifa Leo. Raia 80 wakerwa na magenge waandamana ngana boigo ebikundi byoboke bagona birobyo nigo bya mentekanire asinzeri ya Haiti na boigo nigo ekororekana ngabono nigo abantu bachakire gusa abantu kuronse ya Haiti bachakire kurobekana kubwatekana no kuburwa ko marembe ngamakundi yega na yoboke bago ngatarike nyoka mentekanire kurindi nase ensemeyo ayo na yanda mange yenyore ase gazeti ya Taifa Leo yeri tuko riarero mwancho murigere nakuganiria happy Easter holidays nekirongo kobolenga naye gendera kusanga na inche gwetera ase mitandao kuna chisemo cha Facebook onye kwigweterio geriga koroche chibicha chiga Egetembe TV swagari ya Facebook onyara kulika ujumbe yago ochaiga ase studio na ndoche gazeti ya People Daily ringana rimwe gotanga youth in scheme to take power in 2027 bono nigo abasai bachakire korekana ngamba chigotwara ribaga ase oburai kigima ase obochori bonne bore bosio ninki geko gerego tewege page ya kane gazeti ya People Daily agotebanga our country is bleeding, our people are suffocating under the weight of corruption, debt, joblessness and hopelessness. We are here to say that the youth are not just the future, we are the now. Nganonye nabo nganonye amangana aba Kenya batugutiro gosemeria amangana ya madeni amangana yobokurumi okuburogwe chigasi abere gagosongerera abantu bonsi nabo igo abakenya bonsi na tukurigereria abasahe nigubona abasahe bachakire goteba ngantu ntori we are not the future nganonye boniga nintu taroro nga injira bachakire gukwana no bole mukigima ase obochori obone bo mwaka 2027 nigo baranyale kuimukia ebitambukiro ebyo birachikwenekia nga batwarire ribagarine na sokwenekia oburai obuya na tukotigana nayo. Sudan now wants MPs to reprimand Ruto on conflict. Togo ese ya Sudan ndochenga nigo ya chakire kubole bono oburai bwense
William Ruto umanyite nga enseri ya Sudan nebwatia omuchando kiuma gotaiga asense ya Kenya mugano uyu twabire tukuyirorire kero asekero bono ndoching'ani gobaganirie anyare ko omurai bwense William Ruto anyare kurigirirwa kigima ikiagera bono nigo ndochinga goseni gobagukwana nga o chire overboard na ku 6 mandatory internship for varsity students ayo nayo ari ekero bono ekiombe kerigio kegendete kurigiria gosigia kusips kegendete mangana placement nigo bono ndoche nigo ndoche kiombe kiraiga kimanyekanite bona CUE giachakire goteba ng'a aba orokigwa kurwa State University ao ime yense ya Kenya mbabonete kwa mandatory internship ng'a bono nigo bonete ko bwente ko automatic umuntu tabonete ko borwa sago so ekero akorire skose akorire nonya attachment na boigo Kenya a country of 309 gangs ayuna makundi gose bikundi biri bimanyekanite byobo kibago ase ense ya Kenya ayo nayanda mange ari ase chigazeti chirituko riarero erinde onyare kumanya ayo agendrete naraiga ogoteba ukweruka John Rose agoteba nga today is my birthday 36 wow happy birthday to you tima yanga John yoyo timetiko sina iwete kegusi gatigarinde Facebook na bokonya nga chibicha chibikire gabo tariero ikorende happy birthday anna munase abantu bonsi bali baiboire elitukerega waiwere on a good Friday goseri tukeriga chinga kechiga cha Easter umaite utatigarende Easter terigo chiaba ngane bwate chitariki chiko ba constant gose chire fixed korende Easter nigo ekogenda na matuko gose korengana ni calendar yege Kristo Easter ngonyorire ngo chenjere ikegima korende oyiga bono nigo eko happening rero nigo aguchingira Easter yae na boigo birthday yae aguchingira Good Friday kabwate birthday rituko ria rero umwancho murigera ndochenga naraiga nero gontebie nga insome John ndochega gotanga John 19 chapter 19 verse 30 timanyanga naki ikirenga kiae kiarenge rero na Naftali Onyanga gotabanga following up na my love Rose Michiamo Del Monte from Nairobi Pipeline mbuya mono kima Rose Michiamo nere niko aso aroro nero otebanga nomo gakoye Naftali Onyango ubiya sana igogendera kolika agabu nabo igogendera kuganirania Easter engia nabo igo Good Friday na nabo komanya ngarigane announce ya sore obuchiko chengera ose ayaso gukorera umoyega enchira iyo musaraba litukeriga ria rero na boigo ase anonse surachi gukorera amasa boigo mwanjo murigerea gendera gusangana inche guchaiga ase studio na sense moyende kerere Easter bonsi kiro monto nancheire kiro monte kerengere gyae nigo kegutwara ribaga ria bena gotebanga in John 19:30 usenga chapter 19 verse 30 gotebanga Jesus says it's finished after drinking sour wine on the cross. Na boigo. Okay, verse yega nekero tukurigereria verse yego sense moyega yebuku John 19:30 nigegoteba Yesu agateba yaerire onsi aerire ngabono byonsi byarire kirabigitwe ime yo musaraba igoro yo musaraba agateba onsi yarire akature ko motwe chinsakianda akanyara agotumoka igo barimo wensi mugendete kurigireya Easter holiday monyoringa litukoria rero nerituko riri yesaba mbeto nabo igo anyarete guture ko mutagatenga onsi aerire korende okubuka kwae nandi nigo gochikwareta ogosemeria okoye nabo igo okorokia obobui korwa asi amakweri korende ntochiko batugukwanira Easter nabo igo kogenda gusanga na kwaye una yako irire weekend yiga nabo igo nonye lituko ria Jumatatu muncho mugire ngogenda hase omutimo komoke nabo yone kerongo chikoirana ni nkwanire abira atatu ayo abire kagwatika wiki yiga nabo igo igoro ya Easter yiga nekero torache kogendera nae nekero ngo kuboria kendera kulika ujumbe yawo manyirite ryawo ase Easter yiga yakonyorire nabo igo ekirengereri kyawo ngereke korende ase ori obwate birthday ritukoria rero
happy birthday to you nga mwensi bari mo chengera birthday ritukeriga happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oyun John nigagotebanga nigo he is turning 36 timbo manyeti korende nyara agotwara chingaki ichinyororo na wegolitukoligia rio kuigoro umutimo komoke elio tuchokogendera. amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanene w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya building and civil engineering asetokobundisa building technician level 5 na level 6, civil engineering level 6, building arts and masonry level 4, plumbing level 4 na level 5, carpentry and joinery level 4, land survey level 5 na boigona level 6 egatie chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosa electrical and electronics engineering ase tokobundisa electricity installation, electrical engineering power option 5 and 6 na boigona electrical workshop ase ekosia agriculture and environment studies, agripreneurship level 5 na level 6, horticulture level 5 na bwigo na level 6 ase ekosia applied science department ntubwate science laboratory technician level 5 na level 6 na bwigo analytical chemistry technology level 6 ase ekosia computing and informatics department ntubwate ekosia ICT technician level 5 na level 6, records and archives management level 5 na bwigo na level 6 ejitumela asensemo ya community and online working imejeskuru yiga ya keti nigotobwate a modern library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibigotumeka ale nayo kubundisa tule a course ya version design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omurakiwa akwebundisa akwenyorera ubumanye ubura mubeka silibagaligia ase industry ya fashion ase tobwate chimashini chekerero inkoigeli abale bwigo business studies na entrepreneurship ase chinsamo cha cosmetology nigotokwigelia beauty therapy level 4 na level 5, hairdressing level 4 na bwigo na level 5 nyoranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hairdressing, pedicure, manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering ase tokobundisa automotive arts level 4, automotive engineering level 5 na level 6 asabego tokubundisa welding and fabrication level 4 ajirira moletu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira e website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera seti namba 0726 588558 gose 07 08330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye eri wibekeri bagalirya asensiga yokwerwanirira Ninayemkimbilia ngao yangu, bebe ya wokovu wangu na ngome yangu. Ine
aye n'umwanchi bw'amatera y'igi Adventista na n'umunyetibu na amatera na bwatachinguru gwetania eliogo. Tazama damu yatiririka usoni pa mwana-kondoo. Wona ejumeye y'ikitariki 13 mutinyukano mwakoya Getembe Television digo egokoletera ekwaya ya Mangere SDA kuruwabo machoga asomorobeli bwa maliganio ya Sabata. Ukajitoa kunifia mdhambi ukuhesabu nilivyokusaliti. Nyura ntotere togoke na guchenga na materabo amansu bunaya. Yesu kati ya waasi wawili alikuwa walipomdhihaki hekaluni mwako Bwana. Wewe mwamba wangu, kimbilio langu, upewe sifa milele. Marian yu Sabato guchekere chinsa 11 morogoba guika ense ya munenusu ya abotuko nanche Geoffrey Onsarigo na Ruth Kemto buata etariki ejumeye. Ukajitoa kunifia mdhambi ukuhesabu nilivyokusaliti. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja etibi ya wanje tega Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimero ao ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemero yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea. Nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro Mogusi asa atambe twaberire gaiga sege getambe korwa mwaka 2018 Mogusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya Nugapesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga Nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no Diamond Tomenium nirietaria na igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire kuri nyagetari na iru nyagetari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi uradoke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yogwati botari korara era tigaike gaje nyagetari ya Nugapesi elinde mokonje munanyi gwete ngayankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwete ngabono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nugapesi nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nugapesi nige gotoka asama gacho Ouru Towers Ouru Towers ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere Omogusi yominto Nugapesi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe china chinaba obwenete gutwakera toba obashauri boisaine
motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabo kubakirisi migwetera sinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eskuria Advent Hope iyo tukasinsa mukiri cy'amariba nigo ekurwa amasomo asibirengo gucyakerekerigense yani playgroup wika grade 6 asiskure yani go babwate obokoreri aho nabono mbabwate obokoreri bwa boarding ngurwa bali obosombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obokoreri bonde obonge nigo bagutuka tsinsa mukiri cya amariba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakere esimigwetera sinamba cyabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu chidicha amariba anaura bikuburusubya bumano ayirira asabaleta kurupita kirumche tatubera libageri kwakira abayibuli ngambia mono mwabere mo gotwa abana kuikira bona ingamuna tota kwenda sumutimoko natugo chake tamwigocha basabira abayibuli motoletera abana amabagati bari tona mbugara make chibese tugusaba ni chibese chinke chire pocket friendly we are CBC compliant na abari ganiri mwensi ase Advent Hope. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo iyo karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices.
Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugotumika chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nagokwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigoba kubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maobanyi, omo director bwa nyagitari tukuroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni goto gova services chekerero tugotumia ubobwenia bwekerero e technology yo kurigererio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umuchanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande na leto kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabuatia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyole obugwenia. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokolembere mu ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi
profile net gauges au unabono mbabwate normal corrugated na wigo box corrugated asibe kubabwate Dumarang ayuali ayechigage emerongetato asa mabati ali ayechigage emerongibere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, na wigo na Green. Ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate liga ase nyumba yao. Tutari lero ase Ouru MRM showroom. Onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka. Ayo uchane warrant na wigo ayo orakoberwa ikasure asobwango. Edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom. Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Na batebi na mbasira kitoronigizi ego to kanza mo chibu gembo nsa stage yechi big nsa ajenyo kotate space speaker na ne kabisa live and direct onyo kotate ufa jisi mimbu eto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitobese to bwanga ko kungaina tikankoro chitibi no chirega etibi uruambara etibiri jambi ebetrio kutumia nyomba kwa raza kura duniani ebetrio kwa keria gari yao majiji betri na raro fogo laki amaliko no ali ga kurugwe ga sikuka okutura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragiri onyange jozibi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard, chi blender, chi basi na boigo chibirika chestima, chi water dispenser, chi radio au mpaka chiria chigali, chi TV, chi type chonsi na boigo chi size chonsi. Amo na electronics bionse pibuna, chi wire, chi extension cables, nebintu binde ebinge akerotari kweba, chi solar panels. Tarere imeyomo chibu gembo stage gorigoro, waseo kesimi 0729 646 385. Aiga no numbers aba customer baito bonse asemole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa. Jaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyumba. Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori lyo mubuko o. Shah Ceramics ni gubago kwa a special offer bunu iga asechi tile au no kugora chikaton emronge toto ni gokwa growth kilo isato bosa gokora chikaton meronge tani gokwa kilo isano na isato bosa gokora chikaton emrongo etano ne tato ni gokwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresi mese number 0703 943972 ajira gocha aseduka yabere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place.
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare injara ayo mworo karugetanda bana mbare injara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana nekiro ndo chingana sura sekinga sekyo mwari kigima ase umuroberio yega erinde enche konyara ko bwatu kagocha ase meroberio ndo kusene kiro togocha sa ase nsemo yende mwanjo murigere kaba anainche nekiro ndo chinga chinsemo chiri cha YouTube ase live chat mbare banyara gukwana anainche ebuna bono ekanono choyo kweruka engineer gotabanga awesome all the best mbia muno kegima na boigo mwalimu Albert Mokaya akoteba korwa kitengela nga Kenya oborendi tiboyo serikali ya Ruto terabeke mikakati eisaine they just talk but no actions nga oborendi mboyo asense ya Kenya ayo kubatikana kiribu na ebikundi ose ama genge keroro chinga gangs aba ichire more than 300 ebikundi ebyobosali gose ebyobosagane ebikundi ebyobokebago bire wetani chimisato aiga sense ya Kenya bire byamanyekanire county ya Mombasa etangaine ikonga oborendi mbore inseki kima asense ya Kenya korenda kirato kuri mu inspector general of police korengana ne chigazeti chiri tukori rero era omoske Douglas Kanja era ni kanyara gotebanga ekero ko iguringa abe bakombira asigete itemine tinga obo okebago bole nsengima ngenze ya Kenya ngotemere kubeke mikakati nabona kuboria chinsemo chiri mbwatete kuru aye umanyete nga oborendi mborororo poisaine chinga kipone chiga abantu bachire Easter holidays nore no bosibore bogotara ne bambutuko ikiagera abantu chinga kichiga chiebiro nabongo nyono umuntu osokirenga kinde yonse awaka chira ondi para ono kwama konyoranga tokonyara gosoki ikiagera awogosoki simi yawo toikonya konya kwaga chiro simu gwate bungareta aga kwanyora abantu nandi turikonyora oyomo abantu aba bagotoka abari ebikundi omwancho murigerea kendera gusanga 19 akumanyenge nambe yesimi 0726 44 73 67 ekerengere rikyawo nekingencho mono hanene mono achinga kichiga cha Easter korende ntaragendera ndochenga Ann Masese happy birthday to you naboigo Pauline Kiyeka nigo nere are o murari guseni gasomere to burari ngano nyichinga kichiga tari ase chinyombo cyo burari ndoche nere niritukuria ryokoiborwa happy birthday ngo bekirani na John Rose oriorenge nere wetra ase chinsemo cha Facebook ote bangani gakotani 36 mbuya mono kigima ndito kubaganiria rituko rigia ryokoiborwa bari mwensi mubate birthday mutaraga ni gukwana rero nate magotera lakini mu director nante bingokora mbwente kwenda ndanyu chindimu manya gota gotera birthday korinde next time nabo tukanyora ngiri ogiri abeire bie igo happy birthday asebonsi bari bagendete guchingira ritukerigana happy Easter holidays korinde nekirongorigereria egati yari abere kako korekana ewike yega umoncho murigereria ane mono tukurigereria asensemo ya siasa ndochenga magana na rororo are ayengencho kigima ndaga niko sanga nae rituko ria rero oria ijuma na tukurigereria omugavana abwe county ya Nyamira muske amusinyaribu igobono atugutera are chinkuma buna chibesa eme ye county yo nigo chigukurumwa gosenge serikali yae terigutumeka chibesa abuya ase amagendero naboigo emeroberio ende yonsi egokorekana ime ye county yo korende niganyarete kwerera buna nonye ekero echibesa goika 5.3 billion chabwatukirwo cha ase serikali ya county ya Nyamira nga 3.8 nigo chigotumeka goikirane gosegwakana emeshara yabakurie meremo ase county yo nechinde chatumeka kugura buna bono diesel oichoria chigari chiria chigo kore miremo ime county ebiragita biri bikore machifara nechinde 700 million na chirocho chaso ase amangana yechisemina nyaratu kwandra nsemo yobochono naboigo na yanda mange nekira kumukania moseneta bwe county yo muskoko ngomugeni tabaka kogenderera kunya gosegeta okubakikana ime county yo asogote banga chibesa nigo chigo kuruma na boigo nanyarate gote banga egasi yo kurigereria gose chibesa chiri chikubotwa gwetera budget chabotu chiakorire emirimo ime ye county yo ne igasi yo mu auditor general
yamo na bantu baitu banyamira onada kankwana regente ke seneta ko kwana ryoka samatanga amna chibesa chaibirwe chibesa ekero toko uchibesa litanga yera wata chibesa lewe to deno na atome chibesa seneta yo matabu ati chinguru chokoro chibesa a senate as a senate na ile chinguru chokoro chibesa. Number 2, ekero kora matumisi Order chenu nera wacheki na matumisi akorubu yose akorubu. Kwanza mnabona chwe zitakuwa nyoro mwaka oyo yoche 5.3 billion. Ase 5.3 3.8 chenda seme shahara yaba kori emermo. Echinde chigo tigara na itoko ora mayo na itoko ready sector mebara na chitoko ora materials abana basomeriwa na kirege ndoka gandreta. Na itoko ora nonye ne diesel abakora imirimo bawo tumye kigari kwenda okore ngasi korora baremi korora abanyabiashara ebintu bnebi iyo kibeza kibo tigara ukira abanga 1.5 billion na seji 1.5 kwanyora nge 700 chairu na bending bills echatigara 700 na choko bagoro senchizana iyo amana ya cheto kwana about industrial park yare ngene yento yoga chachia tu ikiagara chibesa chichi aso industrial park zile badiri ya mwango foundation ya take a lot of time naende akrochi wakanwa a committee nero was supervise project demand by engineers waru certificate chiwesha ya wakanwa contractor Igo a project na contract kwa gacha na chiwesa chiwakano kulingana ne certificate chia engineers. Igo owo itara ya tebaligereria nyaliwore chiwesa nyaliwondia chite chiwesa. Onyendi na le chiwesa tamaja sa ko report ya bantu bayibire yago na kuoga mwe barara ganjera. Abantu bare chiwesa asinari bakoiro. Either you report anti-corruption or the DCI. Iwo dawa zo pia kuna mondo tachi zikuru tamaiti. Na manyeti. Anya ko tete chikura ndu yangu. Sabaye chikura ebiroge ebi abana inji na ubara ko chikura kibara ko chikura urembero lakini njire yo saba mondo kira ko ikura. Sabe kura yao keba sera ziyao atebenge jokora nyeri batari okora. Igo Mwancho murigerera nigo gweto mugavana obukonti Nyamira gotebanga ekira abantu batokire gosekero kende obututukano gokone kiwanga chivesa nchira tumeka buya asenale babwonerete osoero nabo igoniga gotanga chivesa mangana yichi industrial park chivesa choko agacha osea mangana yichi contract ngaire tari kubwata besicho ngane abantu ombarororo bagotinira emero biriyo na boigo nanyarite koerera gose ko gaya nengane yo naki anene muno chibese icho chikobagekana kiro chaswire ime yeke gancha ye serikali ye county gotigana na yo mancho murigereria ritukore igoro nekiro to kwanira aba waziri babere tubate mu waziri wa mangana public service omosike eruku na boigo omo waziri wa mangana agenda hana cheptumo igo banyalete gutianirwa ase amagachari a state house na boigo na ba principal secretary bande ikomina bane egati iyabo Stephen Esaboke uyo gochugotenda amangana a telecommunication umora iwense na nyarete ko ra umuyigoyo asamagacho a ikuru enene rituko oriegoro. I, Anna Wendot Cheptumo, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor
to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya. I, Geoffrey Kiringa Ruku, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all time be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all the laws of the Republic, that I will well and truly serve the people of the Republic of Kenya in the office of the Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, and I will perform my functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. I, Jane Kere Imbunya, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do solemnly affirm that except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents or any business, proceedings, or documents of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. I, Regina Akoth Ombam, being called on to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature or contents of any business, proceedings, or document of the Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as such Principal Secretary. So help me God. Murigiria gutigana nayo nekera tukumurigiria umwaziri wa mang'ana agenda omusubati Hannah Wendot Echeptum nigo bono abarai babasae banyarire gwecokia na gukwana gusikugikiria chinkwana chiayo musubati Cheptum ekero aringi gokorerwa vetting wiki yiga nabo igo nekero anyarite kwerera buna abasubati abaiga babere bagoitwa gose babere bagokorwa ase chinchira chitari chindonge asensi ya Kenya nga mbali bakurigia chibesa korwa ase abasacha nabo igo nigo anyarite nande gukwana kagoteba buna ase abasubati bari bagendete kunererwa anene muno ase chisegi chegenga nga mparia abatasometi bono eyo nengana abasae banyarire kogikiria nabo igo koragie biara bagoteba umwaziri taboneti gukwana gusenga umwaziri obonete kurigiria enchira amangana yabonete gukorwa asensi ya Kenya tabonete gukwana enchira bone yo nga yine enchira ya monande yo kogendera kubeka omo osubati ase akongo. Is the Cabinet Secretary of Youth Affairs and Sports, Salim Vuria, responded to our presser that we had 2 weeks ago on the issues about elections on National Youth Council. Waziri, you said that the elections are going to happen in due course. I want to say that that is a rhetoric statement. We want you to give us a clear timeline and dates on when the elections of the National Youth Council are going to happen in the country. Waziri, you are a waziri. We don't expect you to be giving statements that doesn't have a good roadmap. The Kenya Kwanza government tells us that they have a plan. Waziri, we want you to give us the plan and the clear plan of the Kenya Kwanza government on the youth matters. I want to react on the approval of CS nominee for gender, Hannah Wendot. Parliament as of today approved our nomination for the position of gender, for the position of the Cabinet Secretary for Gender. I want to state categorically that and join the rest of the women in Kenya in rebuking our nomination and persuade the President to reconsider. We have many qualified
and women in this country who should be considered for the position. Her remarks during her nomination that women who are victims of femicides are either uneducated or looking for money. That position does not belong to this generation. Hatukubaliani kabisa na CS Chenda Anna Wendot huyo wa Baringo. Tunaomba rais wetu akansel hiyo maneno ya huyo mama na ampe mtu mwingine. Hafai kutamka asema ati wasichana wenye wanauliwa huko kwa marooms ati wanatafuta pesa. Kwani huyu CS ana wasichana? That is a very big mockery to the vulnerable groups in this country. And we really request the president to cancel and to give even to Trans Nzoia, that's it, or Wajir. Juzi aliongea akasema hawa wasichana wenye wanapatikana lodgings ni wanatafuta pesa. She is the CS nominee. Afai kuongea vitu kama hizo as a CS nominee for gender. You should be somebody that support the vulnerable, the girls and the gender at Wancho murigerea gutigana nayo na sensemo ya siasa kuro ase na inde iyo bwataranje Dr. Fred Matiang'i ni gobono oyore murikio munene wikiama gia Jubilee Muske Jeremiah Kioni agendere gusingira buna Dr. Fred Matiang'i nero guchuko irurukia ebendera ya aba Kenya gose ayo kirogo kyoburai bwense asobochori obonene bore bosioka ukwana ekiranya ritukumirana ne abarai abange ime yekiame kyo kuro ase chinsemo ime yense ya Kenya ni gobono agendere goteba buna gwikira boniga ekiame kyo gia Jubilee ni gokigenderete gusegeta na boigo kugendera kumwakira Dr. Fred Matiang'i ekoko ekero arachikoboria oborai aso mwaka 2027. We in Jubilee are ready to seize power. We were there before. Now we will have an activity in the coming days. And like we have said before, we have our presidential candidate. Every Kenyan wants to hear Matiang'i saying that he's running. So I also expect him to say that he is running. Actually, I know he will say it because he has told me. If he changes his mind, we can pick you as a candidate. Kwani nini si ni kuendelea tu. Kenya wanataka mtu yote lakini wanataka mtu yote lakini si Ruto. Yeah. But they also want a performer. Yeah, sure. A person with a track record. You know, a person akisema tunaenda. Hiyo tu. That is why Matiang'i seems to be doing better. Even the polls that are being done informally, he seems to be doing better than many others. And we are happy that we are associated with him as a party. He's certainly going to be with us over this festive period. But launching presidential bid, those are things that will happen much later. There's a lot of work to be done before we start talking of launching. But political activities can always be there. They're happening. When they took over power, fuel was selling at 159 shillings per litre. As of yesterday, the announcement they made, they are doing 174 shillings per litre. We are doing worse than we were doing more than 2 years ago. Murigire nekero tugukwanira siasa ya Dr. Fred Matiang'i ndochenga ono rituko ria rero gosobo tukubukira rero nigo are asinse ya Kenya nande kunyora buna na kumanyire nigo anyara kwariganiwa asegetikeri gya JKIA na barai abange ekirondoche egoteba goseri ukorire igari gotenga the 6th. Okay, ekirogotanga Dr. Fred Okengo Matiang'i has just landed at Jomo Kenyatta International Airport. The decorated former cabinet secretary is seen anyarete kwariganirwa bono na Muske Jeremiah Kioni oyore omo secretary general omorikio monene kima owikiamikio gia Jubilee na tugukwanira omo senator bwe county ya Kisii Muske Richard Momoima Onyonka na boigo nominated senator Muske Gloria Orwaba
na abo igo igati yabarai banda bange kigima abo banyarete gocha como gocha kumwarigania koro ase egeti geti kiendege giaje ke eigo Fred Matiang'i no are kigima nande nga konyora niga ganyerere kigima nga he is expected to hit the ground running in a bid to popularize is a bid across the country nga bono ni gabonte go swai ground ga kominyoka gima asinganeri iyaye yoko ene kiabuna onyarire koraria ngochare kuboria ekirugo kyobura ebwense na aboigo nga onyarire koraria kose goteba omusima moye no rorine keroro chengi kya mikiga gya Jubilee kegima nigo getinine bokongo na kekonya goteba nga nere baire okoboko nere gochukoboria kerugo kyobura ebwense na aboigo tokorigereria nga omusikeri gatiga shagwa nga nene nachakire ochakire kworokia anga chidaliri nchiro nga na barabase kubwatesia ekiamekiga gya Jubilee enchereye gekogenda nga na barabase kugenda no omolindo umancho murigereria na togo tigana na yuko sekera togende tukorigereria engane yiga abekororogana nga nabange baganyerete banyare kuigwa ningi Dr. Fred Matiang'i aranyare gukwanera igoro uyobora igo nakuboria nga chinga kichiga cha Easter turanyara koba gukwarigani onde Easter yago ose holiday yago ngakio tagete kenda gusangana inje gweterase inamba yesimi chinsemo chiri cha Facebook ndochenga Pastor Henry Ayora. Pastor, happy Easter. Timanye tuko say you believe in Easter holidays lakini rende ni gondo chako ndenga Pastor Henry Ayora kurwa abogita mark me present. Good morning to you Pastor nende happy Easter holidays. Holiday yeronera ro na ontachigani ntamanye nga aeno igenete ase Easter holiday kendra gusanga ekirengerere ekyao rero tumanya nga momanye ningi kyamubera omete akira okwanyorenga umugaka w'emyaka bune ya mumanyi nabokonyora nga ari na ekero asekero nabegochi yaba anga mboronge Mutangi Dagi ni nani huyo Dagi akontenga good morning my lady you look cool thank you Dagi naki naitabire nande embuya mono kigima na tukorigereria abandi abange bari bagendete koba ime eyomoroberio ngamo na Steve Nyakoe agoteba happy Easter holidays embuya mono sana wensi kenda gutwara chingaki chingia nga litukeriga ekira abantu babangete konya bebangire gosoka aye ngaki kwebangire Pauline Kiyega twakwanire naye nande nekirongenda tukuganiria otware litukorigia liokoiborwa Peter Orina, Alex Mauti na Christopher Atandi embuya mono kigima endera kosanga naintwe ase chinsemo echo cha Facebook ndo changana wapagendete konya gukwana nainje kigima na boigo mbare konya bandikire nande erioko tatiga chi message echo metena wabukonyora ngakiro kende chaborire lakini ase bonse bari bagendete kolika ujumbe chabo gutega ase studio mbia mono kigima korende mancho murigera ndo chenga egati yari abereka kurikirirwa ewiki yiga naboko kendera kuyanyora ugwitira ase chinsemo lakini nande ngo kunyoria ekira wasere chinsemo chire cha YouTube Getembe TV nyara go subscribe gocha ase YouTube channel ya Getembe TV chinga kichansi eri kwanyara kwenyora nande beka yakoletera chi notification kwanyora emirobireri bwanjite eri osikete kigima abuna no morobere bwetu ani ntobwate kionga chinga kichonsi na boyo tokurigeria umuburera ntobwate chindundi na ntobwate mirobere ende emenge omoncho muri wetu tarikogania onyare ko yemisi nyancha masires no eraroro igo ekera sekero nyara go subscribe go chase YouTube channel ya Getembe nande nabo kunyara go share no nyene link go chasabe abamino erinde twanyara gusanga asinjira ere yo bwa mukema ko sa Facebook nyara go to follow na Getembe TV na aboigo enamba yaito yesimu butamberika ujumbe enambe yo erabo asengencho yawo nyara kulika ujumbe yawo na nonye ngachinsemo chiri cha WhatsApp enambe yungo kolere miremo erinde twanyara gusanga asinjira ere yabeneke igo ayori kwabiri na inche kuruna gachagete wikabona ikirongo cha gukura nganonye turanyara gukwana na inche na kweranere embuya mono kigima korende nkogenda nga iwiki ende wono ntegete uyo ubwate birthday wante mapema na aligania
manya usenko gotereri useneke kitogo futura igo kwantebia twamanya amapema na ngomwireneria mbia muno kigima uyorenge asensemo ya studio ya kabere ere Kevin Ongeri na boigo Wilfred Matundra korwa ase chikamera kwenekenga kwanyole chibiche chiga asenchira ya bene kigima abateneneri bigitasenekiga kya Gatembe TV na barabo tukuberaneri mbia muno chinga kichosi asokwenekia twabire tugusanga nayo omwanchwa omurigiriria nje asenchira ya bene na kuganiri chinga chingia na boigo Easter holiday ere ntoereru Good Friday etoke ere omorembe asoro mwancho murigirira ande onyore konyora bali babwate amakongo onande uko konyore ngekiringa kya Easter nogo tonyora nga obo buimbororo nonye nasama kweli nonye nase emechando yosi nchinkuru kwa Matilda Obayo korenda sevono twara weekend ya happy Sabbath preparation bali bagosase majumapili mutware gosase mokuya bali bagochengera amatukaya igonsi tabaganire chingaki ichingia wika chingaki ichinde twara oburigiriria ubia Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere